Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi. Lea ua ou vaai atu i le taimi ia matou i Kalifonia ua toe 17 minute ta le itula e 6. E i ai le talitonuga o lo o tatou faapea ona tumuai tutusa i tatou i le tausiga agalelei a lo tatou Atua Silisili Ese. Po o fea lava o lenei lalolagi o lo o e aumau ma e nofo ai, a o mafai foi ona e maimoa mai ia ma maua se avanoa e tatou te mafuta ai ma tatou evaeva i le tatou auaunaga masani i aso taitasi o le vaiaso. Ia, ma le taumafai o le siufofoga o le taeao fou i lana polokalame o le lupe faalele. Ia, e tau faailoa atu ni lagona o lo o feagai ma i matou o lo o nonofo i lenei konetineta, Malo tele o Amerika, ia, ae pei e lilifa lava le taofi ma ni lagona, ia, pe a tu ma toe matamata, ioe, ma toe tau mafaufau i atumauga lanu lauava ma le sami tioata o lo tatou atunuu o Samoa. E ui ala ina o tatou nofo mamao ma tau tulimatai uiga ma aga o le soifuaga ma le ola o lo o e soifua ma ou ola ai, ia ae i ai lava le manatu maualuga o lo o tumuai tutusa i tatou ia ma si o tatou atunuu, o i latou o lo o ua totofi e fai ma taitai, o taitai faale-Malo, faale-atunuu, o taitai faale le Ekalesia, ia ma taitai o aiga, totonu o nofoifale, totonu o fuaifale ma i afioaga. O le manatu maualuga lava, e taumafai atu e ave le manatu ma lagona i taimi o le tuanai ma taimi o le tuputupu ae ma taimi na tatou, a o tatou iti lava. Faafetai i le Atua o lo o i ai suiga mai lo tatou foi taimi seia oo mai foi i lenei taimi, ma aumai ai mafaufauga e ao ai ona tatou malamalama ma tatou talia suiga ua oo mai, ia ona o uiga o le soifuaga ma le ola lea ua e soifua ma ou ola ai. E leai se poto, e leai se vave, e leai se tagata, ioe, se tagata iloa sona atamai na te fuaoina le foafoaga, ioe, o le foafoaga o foafoagia o le tatou matai. O le taimi e taavili le taimi ma suiga ma mea uma, e na ona tatou tutū lava ma tatou tilotilo ma tatou faanaunau le tagata lava ia i o tatou taamimilo ai i taamiloga ia o suiga o mea o le soifuaga ma le ola. A po o a suiga, po o a taaviliga, pe vave mai, pe tuai mai, pe televave, pe telegese, e leai se mea sili, aua o suiga uma nei, e le mafai ona tatou molimauina suiga ia pe a leai se ola. A fai la se tatou tala, faafetai i le Atua i lana meaalofa taua, o le soifua lauleleiina, a o se ola ia te au lenei o lo o taualaga atu. O le aso 28 lenei o le masina lona fa, toe lua ai loa o aso uma le masina. A uma la lenei masina, ia ona tatou faaulufale atu lea o tatou i le masina lona lima, Me. Faitau atu ai i le tatou oo i le ogatotonu, ia se i faaute le vave. Lea o le a te i lava ua oo mai le ogatotonu, le i taitai na galo atu ia tatou mea o Ianuari, Fepuari, ma le faaiuga o le tausaga se i mavae atu nei. E pei lava o ananafi le faiga palota na faatopetope nei ona fai a le tatou atunuu. Ioe. Mea lena e lagona ai lava le ofo o le loto pe a o tatou manatu i le foafoaga matautia ma le aao foafoa o lo tatou Matai, na ia foafoaina ai lenei lalolagi. Ioe, o lanu ma gagana, o aganuu, o tu ma aga a ia tagata, ma ia tagata, ma ia tagata, ioe. A tatou nei o ta nofonofo o ta ita ma toe fetalai lo ta mafaufau ma toe manatua pe faapefea na tupu nei mea. E i ai sisi Atua i tua atu o le Atua o lea ua tatou, ua ao ona tatou tulituliloa fesili. Ioe. O le a le tupuaga o le Atua? O fea tupu mai ai le Atua? E i ai se tamā o le Atua lea tatou. Ioe. O lona uiga, o le gataaga lea o mea uma. O le Atua e te talitonu ma ou talitonu i ai. Ioe, e leai sona gataaga, e leai sona mutaaga. O le matautia lena o nei mea tatou te, ioe, tatou te talanoa i ai, tatou, au o le mea. O galuega tuumatamaga a lo tatou matai, e i ai ia i latou o le latou lea matafaioi. Saili le mea tau o le Atua soifua. Vaavaai po o fea i ona afuaga. Vaavaai po o le a le natura moni o le Atua lea tatou te talitonu i ai. O i latou ia, e le ni saienisi, a o i latou ua i ai le mafaufauga atamai faale-Atua, ia ma tuutuu mai i le lalolagi o mafaufauga lelei, ia e tufa mai ia te oe ma au, e ao ina o tatou tomanatu ai i le Atua e leai sona amataga, e leai sona gataaga. O le Olefa ma le Omeka. Ioe, e ofo ai oe, e ofo ai au, e ofo ai tatou uma. Ia faalogologo atu, ua fesili mai Iesu. O ai ea ua fia galue, tali mai aso outou. Ua matua le faatoaga, o ai ea e tali mai. Ina fai a le tofiga, o te alu atu ai. A se mea ai le mafaia, ona aulia o nuu po. Aua le tofia lava, e galue i nuu mamao. Ia alofa i lou uso, le ua latalata mai. Ia galue ma tautoso, nai le mea e malaia. Ia mamao ma oe manatu, e leai sau mea e fai. Mo agaga uma atu, i le mea a malaia ai. Lo le au mai lava, lou faaola ia te oe. Tali ma le fiafia, o te alu atu ai. Le Atua lo matou Tama e, ua faafetai, faafetai i lou alofa, faafetai i lou agalelei, aulia ma le manuia o lenei aso. Matou i ai i le aso lua o lenei vaiaso, o le aso 28 faitauina faale-numera o le masina o lenei tausaga. Ua toe lua nai aso matou faatofa atu i lenei masina, a ua matou agai atu i le ogatotonugalemu o lenei tausaga. O le televave lea o le taimi, a o mea uma i le faatonutonu folau o lau afio. Matou faafetai i lau afio ona o lau tausiga ma lau leoleoga i lo matou ola, feagai o feau ma galuega, o fanau i faleaoga i le o atu ma le toe foi mai. O le i ai i luga o ala televavave lama le oti, peitai e te faataunuu i matou i mea manatu i ai. Lenei atunuu saoasaoa, feilafi ma feemoemoai lona matagofie e ono seetia ai le ola o a matou fanau i le feilafi ma le televave. Peitai o lo o e taotaomia pea lo matou ola i ou aao alofa ma ou aao agalelei e faatonu folau le ola. La matou tatalo i lenei aso, faafetai i mea uma lava. Faafetai i le faaolataga tapena, i lou maliu ma lou toetu, manumalo ia ola i matou tagata agasala. Ia, ona mai o lou Agaga Paia e tautoalua feau ma galuega o lenei aso, a ua iu ai le auaunaga, ia, faamanuia i lo matou atunuu o lo o mafuta mai, tamā ma tinā matutua, faataotolia i maota gasegase o aiga, a o fai ma vaimalu lenei tautua ma lenei auaunaga mo i latou. Tama e faamanuia lo latou soifua ma lo latou ola. O le soifua auauna ma galuega feagai ma i matou, Tama e faaaogaina lo matou ola, o aso o totoe, i mea mafai ona matou faia, ia maua ai sou viiga, aua ia o matou tagata. Tatou ma lau afio i lenei aso, mafutaina i matou e lou Agaga Paia. Se taimi foi o le a maea matou tetea ma faatofa, o Ieova i lo tatou va. Ia, magalo i matou i le toto paia o oe lo matou Alii, faamaligiina ona o matou sese ma agasala. Ui magalo mea uma ia te oe, Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Ia faalogologo atu, ua fesili mai Iesu. I te alu atu ai, ua matua le faatoaga, o ai ea e tali mai, ina faia le tofiga, o te alu atu ai. 181. 181 le pese i le tusi pese lea a le EFKS. Tasi lenei pese no tapese mai au talaititi. Ioe, tatou pepese mai tatou na ola mai le EFKS. Tasi nei pese i loga, pese i pese o mo mea o faatasiga, pese i talalo tamaiti, pese i mo so se mea. A, pese lotu afiafi. Ioe. A o le pese e aumai i mafaufauga o tusitala o le Tusi Paia. Na o le i ai o i latou le au asafo ma fatupese, e pei e i ai mataupu silisili o pese nei e afua mai totonu o le Tusi Paia. Ioe. O le tusi la e maua mai ai le pese lea, o le tusi a Isaia, o tasi lea o perofeta tetele. Major prophets is one of them. O tagata ua taua o perofeta tetele o le Tusi Paia. Ioe. Ia, pei o nai vaega ia e le faapea ua faamatala atu ai ia te oe se mea fou. Mea ua e masani ai, o mea ua e silafia ma e iloa ma o tatou iloa uma. Ioe. O le taua lena Samoa o le vaega lea e i ai le tatou tautua ma le auaunaga nei. Ia, e i ai si taimi e pei ou te toe usu faalua atu, faatolu, pe faafa foi se pese, a o lona auga faaleagagana o le Tusi Paia, le mafai ona suia. A ou toe faitau atua foi ma faitau atu ma toe, ioe. O le faamoemoega o ia mea, tatou te o faatasi i ai. Le gata ina tatou pepese ai, toatele ai latou fai mai o le taimi e sutu ai le lau pese. Ioe. Pei o le, pei o ua fai atu i tina o tamaiti, vaai, sauia, sauia e tau atonu tau feoloolo lou leo e tau nofonofo mai tua i nai tamasini na, ia ma e tau mafai e tau faapaleni mai le paulua o sota leo. Ioe. Ae a paulua atu foi au ae pautolu mai ma oe, ia a faaopoopo ua lima. Ia. O le uiga o le tala, o le taua ia Samoa o nei mea. Taua ia o le tatou pesepese o le tagata ia ma memumemu. Pe le matua fai se se matua tafai tatalo ma le a. A o le taimi e te memumemu ai i pesega nei, o upu e te memumemu ai, o lena at the same time o lena e te mafuta ai, o lena e te tatalo ai. Sorry. O lea ou te talanoa atu i mea faale-Tusi Paia, sole ae ita mai le tagata, o ai le igoa o le tagata lea e ita mai ia te au. Toese Siu. Ia ua tatou vaavaai la i mo uiga o tagata. O le pese atu le tatou pese alii e tatou te fiafia ai ma tatou olioli ai i le alii sole ae e ese lava alii manatu ae lele mai luga le, ioe, le foliga avavau ma le foliga ita o lea tagata e igoa ia Siu, Toese Siu. Ia, faamaui lou toatamai Toese, o lea e taumafai atu ia se upu faale-Atua e taitai ai tatou ma aveese ai ou foliga mataga. Anyway, maea ona ave le tatou faapolo ma le faasagi, tatou ave i le Atua, ia, a o se upu foi e taialaai le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. O le aso lua, the 28th of the month. E i ai le tatou malo o le aso, ioe, o le afioga ia Nofoa 3, Vui Toleafoa Tia, ioe, Masinamua. Ia, pei o le tatou malo faaaloalogia lena o lenei aso. E le fou ia te oe, e le fou ia te au, e le fou ia tatou uma, o le uo ma le paaga. He's a politician. Ioe, moi e le i tamoe le palota, but he is a politician. Ioe, he's a businessman. He's a good friend of our program. So, o le tā o le 7, ia, o le a lafo i ai le tatou le link. Ia ona mafuta mai lea ta si o tatou talatala foi. O a tulaga o le a i ai. Ae le i amatalia le tatou polokalame, o le pese lena o usina 181, e mai le tusi a Isaia, a o lona mataupu e 6. V ma le 1, o le 6, ia, o le 6. Le 6 a o lona fuaiupu e 8, lea la ou tago faitau atu i le Tusi Paia. E lelei e atoa ai fuaiupu. Faapea lona faitauina. Ona ou faalogo atu ai lea i le siufofoga o le Alii, ua faapea mai, o ai ea ou te auina atu? O ai foi e alu atu mo i matou? Ona ou faapea atu ai lea, o au lenei, ina auina atu au. Isaia. Tasi lea taua o le tusitusiga Isaia, e le i alu Isaia i le tafeaga. E maliu Isaia e le i alu i le tafeaga. Ioe. Lea foi le vaitau. Tasi la lea o tasi e tusitusiga pei e i ai valoaga foi i le oo mai o Iesu ma le vaitaimi o le e taua tele tusitusiga o le Feagaiga Fou. Tasi ia perofeta Isaia. O le tusi o le vaitaimi o le maliu o le tupu o Usia. Ioe, pe a e silasila, mau sau taimi faitau atoa. E pei o le tulai mai foi o le tupu Usia ma lona tulai atu, ae tulai mai ai uiga ia faapea i totonu o le nuu o Isaraelu. Lea la e pei e saili ai se tagata se toa manumanu. E pei e vaai mai po o ai se tagata e mafai ona tulai, ioe, e na te ave ma momoli le feau i le nuu. O ai le nuu? Ia na e te silafia. O le nuu faalogogata. O le nuu ioe, e le iloa faamatala le tuaiga, pei se nuu ua latou take advantage le alofa o le Atua ia i latou ma le feagaiga na latou osi. Ioe. Na oo mai loa le fuaiupu na e 8 lea na ou faitauina atu. Ona ou faalogo atu ai lea i le siufofoga o le Alii ua faapea mai, o ai ea ou te auina atu? O ai foi e alu atu mo i matou? Ona ou faapea atu ai lea, o au lenei, ina auina atu. Ia faalogologo atu. Vai whaia. Mena na ou fai atu o pese nei. O le tautia ma tau sisili tonu o pese nei. Ioe. Ia faalogologo atu ua fesili mai Iesu. O ai ea e fia galu. Vai le faiga e tagata o le tusi pese. O le tusi pei e taula i ai mafaufauga o le tusi pese. O le feagaiga tuai. A o le tagata le fesili i o Iesu. O Iesu o le Atua. O le Atua o Iesu. Tele ia o le taua. O le uiga la i le feau le fai mai, sau e alu. Ia tau atu le nuu, ia aua ne i poto le latou faalogo. Ia matuai faapogisa ai pea faapena. Le fai mai, ona faapea mai ai lea o ia, ina alu ia, ma ia e faapea atu i lenā nuu. Ia outou matuā faalogo lava, ae tou te le lagona. Ia se vai. So le ua avatu i ai le tau atu i le feau. Na ona outou faalogo, e ai ma se mea e kasi kou te lagona. Na ona outou fepulafi ma outou vaai, e ai ma se mea e tasi tou te iloa. O uiga, o outou uiga aatui ia. O lea la, pei o lea ua o ai se toa manumanu e sau e alu e ave le feau lea. Ioe. Fai mai la Isaia le tusi lea Isaia ma le fuaiupu, o au lenei. Auina atu au. O afea e faapea ai tatou? O afea e mafai ona ofoina i tatou ma tatou faapea atu, o au lenei. Tuu mai le feau ou te alu e ave. Ioe. Tele ina laugaina e lana aufaigaluega, tasi lea mataupu. O lea, o le feau o le ola. Ia, po o ai e ofoina le ola. O ai o oe ma au, o ai o tatou e ofoina le ola. A ia manatua foi Samoa, o le mea mautinoa o le tagata e ofoina se fea, e le o le ofo e alu e faataunuu, a o le ofo ia faia ma le faamaoni, ia toa le loto e faia ma le faamaoni. E tele mea tatou te ofo i ai. Ae a o tatou le faamaoni e ofo lo tatou ola, tatou te oa ae pipio ona tatou faatinoina. A o le mea moomia e tatou, e le gata ina toa le loto e ofo ai e auina atu, a ia o tatou o ma le lagona, e le mafaia i tatou, e leai se mea e tatou te mafaia e aunoa ma le mafutaina o oe ma au, tatou uma. E le gata la o ia e ana le feau, ae moomia foi le i ai o le ana le feau i le ave feau ina ia taunuu ma le manuia, ina ia faataunuuina le feau. E le o le nuu le mea lea taua, faatauaina i lau lea tilotilo, e le o le nuu. Lea ua tatou iloa le nuu, e le o se nuu faigofie. A o le tagata o loo faatauaina i i, o le ave feau, the messenger. O le tagata e momolia le feau. O le tagata e avea le feau. Ioe. So, o le taua na, po o le a le fai mai e faigata le nuu. E le o se nuu, ioe, taoto le nuu ia. Afai o le natura lea o le nuu e tusa ma oe ma au, lena. A o le feau tele ona tāua, o le tagata ua mafai ona sii le lima. O le tagata ua toa le loto ma sii le lima. E pei o mea ia, e i ai ia lo tatou, ia lo tatou foi atunuu ma mea o lo o tulai mai ai ma mea o lo o tutupu mai ai. Ioe. E mafai ona sii le lima. E mafai ona sii lou lima. E mafai ona sii lou lima. A o le fesili tele lava, are you ready? Am I? Are we ready? E momoli le feau lea. Ioe. Ua e tapena e ave le feau. Mea na, fai mai le pese. Ia faalogologo atu, ua fesili mai Iesu. O ai ea ua fia galue, tali mai aso outou. Ua matua le faatoaga. Tele mea selesele. Manaomia le aufaigaluega. Mea lena lea na aumai le fesili. E fesili i le tagata ua tapena. E fesili i le tagata ua sauni. A foi lea te fai atu, e mafai ona tatou tau fai ofo uma. Ioe. Ae ese le ofo a le isi e alu atu, ae alu atu e pipio. Ese le ofo a le isi tagata, e alu atu e fai mea faapito. A o le tagata lea fai mai i le upu o le pese. Ua fesili mai Iesu, o ai ea ua fia galue, ua matua le faatoaga, tele le seleselega. Ioe, ina faia le tofiga ou te alu atu ai. Tele ia fuaiupu o lenei pese, 5 fuaiupu. Ioe. A se mea e le mafaia ona aulia o nuu po, aua le tofia lava. E galue i nuu mamao ia alofa i lou uso, le ua latalata mai, ia galue ma tautoso. Ia o le feau lena. E alu alu lava le feau e pei e fall back lava i le tatou relationship ma isi tagata. O le ata faataitai lena o le tatou mafutaga ma lo tatou Atua. O le a le taimi e tapena ai oe, o le a le taimi e sauni ai au, sii le lima. Ioe, tatou te o e ave le feau. Taatia le feau, taatia le nuu. A o oe ma au, o tatou ua tapena e ofo le ola. Ioe, o e ua faalogologo atu o fesili mai Iesu, o ai se fia galue, auina atu i tatou. Feau na mo tatou nei aso. Manuia tele ia le tautua ma le auaunaga. Ia, onosai mai, ia se i send atu le tatou link. Ioe. Mua matua le fatoaga. Ia, lea ua avatu le tatou link. Ia, talosia ia ae mo se avanoa o le afioga ia Nofoatolu, po o le afioga ia Vui Toleafoa Tia Masinamua, ia, e maua ai se tatou mafutaga o lenei aso. Ia, o le taimi nei o lo o faagapea ona faagasolo ia tauvaga foi lele a le IPFC, IPFC, ioe, ia po o le tauvaga siisii ua mea mamafa o lo o faagasolo nei i le tatou atunuu. O lea pei e tulaga ese se tamaitai talavou, 13 ona tausaga, 13 years old from the village of Seesee. Ioe, Tumua, Seesee i Faleata. O Seesee pei o gauta o Lepea. Ioe, pei o nai nuu na Seesee, o ai nuu na e sosoo atu ma Seesee ma, ioe, mo outou ia e masani i ina i le vaega lea o Faleata. Ia, o ina la sau ai si tamaitai lea na o le 13 ona tausaga. 13 years old i lona matua. A o lea ua pei e tulaga ese le tulai mai o le tamaitai talavou lea. E le gata i lona talavou, teine matua laitiiti lava, 13 tausaga, o lona uiga o lea faatoa teen. E sao au. Pei uma o le 13, ioe, 13 tausaga e occur ai le mea o le, e avea ai tatou ma le, ma tagata tau, i le auvaega ia tau o teenagers. I se silasila la i le talavou. Talavou sia alu o le toto. Alo ma tama fanau o le atunuu faaaoga tatau le ola. Aia o le mea lea e tau o le faaaoga tatau. Ioe. Le pei o isi tamaiti ia ta te vaai atu sue mai e aiga. Ioe. A o nā tamaiti e 15, 16, 17. Ae peitai le tamaitiiti, 13 tausaga, ae se vaai ua lea ua amata ona ia represent Samoa. Lea ua fai lona sao mo le atunuu. It's a huge challenge mo tupulaga talavou o Samoa. E le gata foi ia Samoa, Fiti, Tonga, o le Pasifika. Ioe. Ia, toese, leai, ou te faamalulu atu. Ioe, e sao, oe, a o le a foi, o lau, o le mea lea e aumai i luga, ia, ai ua sese lau oomi, o le mad face lea e te aumai i luga, ia, o le mea lena ua ala ai ona ou fai atu. Ioe, o lau, o le, pei ai ua sese lau oomi, ia na ua oso mai ai i luga foliga mataga ia te, ia, ua sese lau oomi, ia, le afaina, aua le popole. O oe lava ia o le tagata o le tatou polokalame, ae pei ona ou faailoa atu, ioe, ou te iloa ua sese lau oomi, ia, pei o lea ua faapea mai ai foliga o le tatou o lenei aso. Ae le afaina, ioe, faafetai tele ia toese, ia le toe faailoa mai o lena vaega. Ia, lena, o le feau taua ia te au o le mea lea. 13 tausaga o le faatoa matua mao ai isi ou grandkids. Ioe. O le tamaitai o Sianaia Seuao, a 13-year-old from the village of Se'ese'e, Faleata. Wow. It's huge. O le matuai tele lava o lea, ioe, o lea mea ua mafai ona ua aumai e tolu ana sii, ioe, complete, she completed three lifts o le fia, o le 158, I'm sorry, 58 kilo ma le 63 kilo. O le fai si o masani i le i terms e faaaoga i le taaloga lea, o le snatch, ia po o le sii faamalele, ia ma le clean and check. O sii na e lua e pei o lena sii tamaitai lea, 58 kilogram. Se i tago se isi e vaai ane po o le a le fefia pauna le kilo. Ioe, ia alu ai lou taimi e toe tausaili atu. Sili ae faamolemole pe fia pauna le kilo i le 58 kilo lea. For a 13-year-old, what a good news for Samoa. It's a, like I said, it's a huge challenge for our youth. 128 pound. Ia, se vai la ia. 128 pounds for 58 kilo. O le snatch, o le sii faigata lena, o le snatch tusa foi e faavava lima. Fai ia lua lima. Na tuu sao lava le i luga o le ea. Ioe. A le a se i sue mai le tatou mea lelei tele le tatou aumai mo lelei o maths a tagata i le Google a malo lava. Ioe. Ae a le 63 kilo faamolemole, sue ane. 63 kilo. Ia, pei o le tolu sii a le tamaitai, 127.8 pounds. E sao. Faafetai Beka. Manaia. Ia o lena. 127. Ah, e se leai. Ia, e sa. Leaga e round up le 127 na e fai mai isi e 128. 128. A le a la le 63 kilo. Fia pauna le ono fia. 138. Manaia. Tele. Ai, ia, ka ke faafetaia foi lenei atunuu i le faiga o lea mea o le Google a. Fai atu ai foi, ia aua o le taimi na taoga taita, sorry. E alu se taimi kau a. Ka fai ko foi, aua foi le ingi Google na tatou vaitaimi. Ka fefe, ka fefe se mea o le kopi ia pe ana i ai le Google le tatou vaitaimi. Ka ko leo ka i 60 ma kupu a. Ka fia la nga le nga u atu a o le patua o le a. E alu a le telefogi ia e alu a. Ka koe foi. A, pe a pe ia ai ia e faamalulu atu i le tatou vaitaimi e le i tatou te le i maua nei avanoa. Maua e nei tupulaga i nei aso. Ia ua latou pei o le tele o isi tamaiti ua fai meaaoga i le Google. A, tele a ina faataunuuina le ia a ta toe mafaufau la ia i lo tatou vaitaimi. A, sorry. E fai o le kaualu le taimi o kauao le galu a. E ke aka fua e ke aka mai. E alu se taimi o kau mafaufau se u foi u faapapalagi e kalagoa i se kengi a. Io e fai atu ai foi i le tatou foi vaitaimi o tatou talavou a. Ia a kongi atu ala ka u faapapalagi o la e foi gegefu le kenge ia. Io kākou o faagegefu ai lava le faapena. E ese le malie a e o tatou foi taimi o tatou laiti ma tatou o tatou aga o tatou kifiga a mo mea o isere e fiu nei matua so le faatau peni, faatau api, ia lena. Ia vaai la lau keiga o tupu lea. Tasi la lea faikusi le, ia, roses are red, roses are blue, coffee is what and what, and ua kau galo ia ka ika ka upu nga faaaoga, ioe. Uma na faaaoga e le isi tamaitiiti i lana tusi e ave i lana teine, io tala atu ita faaaoga, ioe, faapena. O ai ea se fia mamā i nei mea? O ai ea so tatou e fia mamā i nei mea? Tatou ui uma mai ai lava. Ioe, sele. Io kakou o mai nei, a kakou vaai atu i tatou whanau, ua tatou faapea lea, ei, aua, te, te, ia sao ai Petelo, tatou ui uma mai ai lava. Ioe, leai lava se faafiapoto e sau foi i faaali mai sona faafiapoto i le tulaga lena. A o lea ou te talanoa atu ia oe i le 13 tausaga le tamaitai lea. Ua sau nei le tala, aumai i luga e le vaega foi le Talamu. Okay, au kilikili faapea sole. For a 13 years old. A sau foi o se tama, a o le tamaitai o Sianaia. Ioe. Ua faapaleina e le i tele iloa po ua finals ia, ia lana taaloga. A o lea e lotolotoi i totonu o le au vaega tuai o le taaloga. Ioe. Fealuai ai lenei tamaitai, faafetai tele i matua. Ou te faafetai i matua e na tausia lenei tamaitai ma latou avea ia se lagona faamalosiau i lo la alo o Seuao le faaiu se tamaitai Sianaia Seuao. Ioe. Ia, leaga o lea e tau ave si ona tamā, si ona, a o le tinā, o ulua tiute faale-matua na tapena i le tamaitai. Pe tau lau o le faamoemoe, pe gold medal, pe le oo i le gold medal, po o le a lava le medal e i ai. O le mea sili ona taua, ua ia faia le faleaoga mo tupulaga, mo lana tupulaga talavou i Samoa ma atunuu uma o lo o tauva. For the males, yes, but for a 13-year-old female, ioe, lena, e le faigofie sole. E le faigofie ia le, ia, o taimi o nei matua ia, aua e le mafai ona tuua e matua ia le teine e alu na o latou, e alu na o ia. Uiga e ave i training, e nofo ai le tamā, e nofo ai le tinā. O ai o laua e alu e ave e nofonofo ai. Aisea? O le minor le mea. She's a minor. E consider o le minor. E sao le tala. Ioe. E a foi. O lea faatoa teenager. Ioe. 13 tausaga. Se faautala i ai. Ioe. Se malo Kolotita, masani tele o ia siuka i o coffee, siuka i o tea. Kākou kauloko ngā kākou o mai ai aso i. Ia, na, e malie, ia ua ese foi nei taimi ma ona suiga e tātou te talia suiga. Ioe. Ou te faafetai e tāua e le gata la o se lesona mo le tupulaga, a o le lesona foi mo matua. I le sacrifice a matua, e tuu nisi mea, ae ave le la tama e tausinio i lea taaloga. O lona uiga 18 ae le teine lea, e le gata ua matuai manaia lelei la, o le taaloga lea, o le siisii mea mamafa. It's all about technique. Yes. E le faia i lou malosi. E le faia i lou malosi. E faia i le lelei o lou faaaogaina o auala e masani ai le ua mea i luga. A foi lea ou te fai atu tulaga sa ou aoga mai le aoga malosi tele tamaiti i uta i Avele. Ioe. Tasi lea taaloga na iloga ai tamaiti Avele. O le mea lea o le weightlifting. Ou te le i faapea la no tulaga eseese ou ae na ou malamalama i nai terms e faaaoga ia o le faitauina o points ma tulaga ko i ngā koleni e koleni ai, ia ma le mea lea o le snatch. lift, ia ma le clean and check. Mea na lea na ou talanoa atu i mea ia e masani ai ou taliga, e masani ai lou gutu i terms o le taaloga lea. Ona e sa ou koleni ai foi lele, sa ou matamata foi i le ma pei o i e afua mai ai ia le tama lea ua Pelesitene nei. Ia le alii o tua o Pepe Asiata Warwick, o le atalii o le sa pule ia matou i Avele i le matou vaitaimi. Ia, o ia na afuafua mai le taaloga lea i totonu o Samoa. Lea ua iu lava ina fai atu le lalolagi i Samoa. Ioe. O le susuga ia Seiuli Paul Warwick, o le matou pule lena, o le matou faiaoga lena. O ia foi lena na muai amataina le mea lea o le faaaoga o weight, ia po o weight trainings i le lakapi. For the very first time, the rugby, na faaaoga e le lakapi ma mea tau mea siisii i tamaiti lakapi o Samoa. E le sese lau tala le fai atu, e faalogologo uma mai lava coaches la i ai ma latou iloa lau tala le fai atu. E fua mai i tamaloa lea, Paul Warwick Seiuli. O ia foi la na le uluai pine a Samoa i le Commonwealth i le taaloga lea. O le uluai pine muamua lea a Samoa i le taaloga a le Commonwealth, ae na te le i maua le pine auro, na ia maua le pine siliva na tauva lava ma le tagata, a o lona vae na maua ae i le mo le camera, papai le tuli i lalo. Na na leina le taulia le sii e tatau ai na gold medal. Ioe. Ia na alu atu loa lea i Samoa, lea foi i alo o le atunuu ma aveaveai ma pule i uta i Avele ma faatu ai le mea o mea tau mea siisii, siisii mea mamafa i uta i le ia i Avele, polisi i Avele. Na la na ou amata mai ai i mea ou te le i faapea na ou alu i te koleni siisii ou te alu te compete i le tauvaga faa leai. Na ala na ou loa ou te alu te siisii i luga o le tapenaga o le lakapi. Le faapea o a o tamaiti na siisii uta i le Avele i lena vaitaimi, sorry. Malolosi. Ke $1 po o le a lea ua ke taumafai e picture i lou mafaufau le 13 tausaga lea. Ae le o se tama o le teine. Ioe. Na ou ke taugofo ma tuu fetuunai lou mafaufau. Pe le a la se ituaiga tino mai o le teine lea. Pe masomasoa, pe na ou fai atu Samoa. E tatau ona e malosi, but e le faalagolago, e faalagolago lou malosi, a o le mea taua, ia lelei lau technique, so se aloga. E le aga loa lau technique i le siisii, o le a lou malosi, e omai lava tamaiti e le e te malosi mamao ai, sili le latou sii ia te oe, aisea, ona e lelei le technique. O le tala lena a le tamaloa lea o Paul Warwick ia matou. Ioe. Tala lena toeaina lea ia matou. Mea foi lena na fai mai lana tala, rugby is a game of tactics, meaning, faaaoga le mafaufau. E le o se taaloga e ke fit, e ke super fit. Well, e lelei le super fit. Ae leai lo se mafaufau, e ke taxi taxi atu totonu o le malae e sela. Mea taua foi o le faiaoga mo le mafaufau. Ioe. Mo matua o Sianaia, Seuao. Momoli tele atu le agaga faafetai a le tatou polokalame ia te oulua matua, ia, and also for this young girl, young lady, for 13 years old, Sianaia Seuao. Faafetai tele lava. Ia, ua you too young to represent your country, your nation. Thank you. Faafetai tele lava, ioe. Sa taitu. Ia. TJ Lam, ia, ou te iloa o se tama tuai o le uta, ia, tasi lena tagata. Tama o Kini Vaega, o lau teammate, le uso o le alii o Too Vaega. Ia te vaai e i maso lena tama. E pei o mea faapena. O le fautuaga i matua o le tatou atunuu, taua ia o le faaaoga tatau o taimi o tatou fanau. Ioe. Pei ona ua matua le feau le taua le taimi na fetaui ai Iesu ma Paulo ma Saulo i le ala i Tamaseko. Leaga e le o fai mai e Tusi Paia, ae o i ina tatou te iloa le message na ave ia Saulo. Ua ala ona valaauina oe, e i ai ou potential. E i ai ou potential faatagata soifua, e te aumalosi, e te toa, te tino laulauā, ae faaaoga sese lou malosi. Ioe. Tusa o le tago e feiloaiga na Iesu ma Saulo ma seia oo lava ina faapugisaina le vaai a Saulo ma sui lona igoa ia Paulo. Ioe. Tele le potential, tele le agavaa, ae faaaoga sese le malosi. Feau foi le mo tatou tamaiti Samoa o lo o faalogologo mai, matua, a e vaavaai ane i ou alo ma fanau e i ai ni agavaa faapena, po o ni potential i outou alo ma fanau i mea tau taaloga, alu lua taaloga ma mea o ma homeworks, mea o le aoga. Ioe, ia pau mai le isi mea, a ia apo atu e le isi mea. Ia o le 13 tausaga lea, o le 13 tausaga ua le vasega lea i le taimi nei. Salo pe faatoa ia, o le le middle school la, esa. O le le middle school e le i oo i le high school. E se faautu tatou i ai. Ia, Sianaia Seuao, ne i te i ua tele lau talanoa ia te oe i le mea lea, ia, ma ia faafetai tele Samoa, ia ma matua o lea tamaitai, ia ma tatou Samoa. Tusa pe te le aiga i ai pe te le lagolago le teine lea, ia ei, sa. Faafetai Ekenese. Tusa o lea ua le middle school, lea la alu agai i luga i le high school, 14 ua le high school, sa, sa. That's right. Ioe, ia o lena. Tautuana ma outou tamaiti, faaaoga tatau le taimi, faaaoga tatau le malosi, faaaoga tatau le ola. Aua ne i tele i mea na o le o lau mea faatau ma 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 ma. Mea na outou matua e fai o le tou o e faatau mea na. Ioe. A faaaoga outou taimi ave outou fanau e, ia, e tou te manuia ai. Ae le na o le faalagolago e ave fanau e ave faatau o fitusi, faatau mea famusea, faatau mea faapena. Mea na tatou matua e fai. Ioe. Ia, o le se i tau tilotilo atu le tatou taimi ne i te i ua agai mai le tatou Malo. Ia, lea la ua faamatala mai o lea ua land le tatou Palemia, finally land i Samoa. Lea ua taunuu lana vaalele na taunuu analeila i le 1:30 i le aoauli PM. Ioe, ia, taunuu ai o le aso lulu lenei o outou, Samoa, e sao. Ia, this today is our Tuesday. Ni o le aso lulu lenei, lea ua taunuu i le flight number 992 NZ 992, o le flight number lena na taunuu ai mai Aukilani i Niu Sila, taunuu atu ai i Faleolo. Ia, faafetai i le Atua, tatou patipatia, o lea ua toai taunuu le taitai o Samoa, ia po o le afioga i le alii Palemia i totonu o laueleele o le tatou atunuu, tatou patipatia. Ioe, vaai foi la ia tatou Samoa, lea ua galoma atu lava upu ma tala. Ioe, le anoanoai o tala, mataga, tala leaga, o tala taufaaleaga. Faafetai lava i le Atua o lea ua toe faafoisia. Ioe. Ia le taitai o le tatou atunuu i ona laufanua, ia ma Samoa o lo o talitali mai. Faafetai Samoa i le fai tatalo, faafetai i le aufaigaluega sa ave i le Atua, talosaga ma le ia lea ua tau lau o le faamoemoe. Ioe. Ia ua faafoisia i fanua i le afioga i le alii Palemia. O a nei la mea o le a fai? Ia lea la koe back to the reality, the real life. O le a le real life, feagai ma... O lou talitonuga, a o ia te au le taimi lenei o lau polokalame. Lau afioga i le alii Palemia ma faletua ma le aiga, ua ou manatu, e avatu pea sina tala every 6 months, po o le 8 months, po o le a lava le mea, sau i fafo. Sau i fafo. Ioe. Aua ne i po o le a, pe on your own, pe on a government, ioe, expenses. Ioe. E tatau lava ona usitaia fomai ma mea faapena. Aisea, leaga e le itiiti responsibilities lea e feagai ma lau afioga. Mentally, ioe, physically, and spiritually as well. Ioe. E i ai lou talitonuga e tatau ona fai se schedule so taimi faapena. Pe uma le 8 masina, malaga i Niu Sila. Ioe. E faafetai ai i le Atua o lea ua maua mai le tala. Ou te nofo lava ma ou mafaufau i le aualii fai polokalame ia o lea na latou, lea lalau o le gata o le pepelo. O le mea e ofo ai lou loto i tagata ia. Ae faafogafoga mai alii Kanata ma oe le alii mai fea, ma oe le alii lea mai Ausetalia o Mafi. Lelei tou faafofoga mai. Lelei tou faafofoga mai. Ioe. Aua ne i, don't take things personal. Ioe. A ia outou manino ma malamalama, o nei mea tatou te finauina, o le lumanai o Samoa. Tatou te le o taumafai e fai ni mea ia, vaai outou. O lea alu atu le afioga i le alii Palemia e siaki le fomai. A o outou tala na lalafo, e oo lava i le tou taitai, e leai se outou manatu alofa o le tagata o lea e sau e vaai le fomai. E le i alu atu e tafao. E le i alu atu le afioga i le alii Palemia i Niu Sila i se faalavelave o ni ona aiga. Ioe. O lona lua ai lena alu atu i lalo o ia o le taitai o le Malo. Faalua. Ioe. Faafetai uso, alofa tele atu mo oulua ma tamaiti. Tai Pila, tai Tulafoa. Ia, ma i tatou uma lava o lo o faapea ona mafuta mai le tatou tautua ma le auaunaga i lenei aso, alofa atu le tatou auaunaga. O lagona e faivavale e momoli atu ai sau tala i tagata taufaaleaga ia. E ese tou le alolofa, ese tou, se i outou manatu ifo, manatu ane, o lea latou e saili manuia. O lea latou e saili i le malosi, e vaai le fomai. O lea latou e follow up ia ana appointments. E le se upu faamalosi. Ai na o matou lava nei e a foi, e lagolagoina le Malo, o lea tau ave i se upu faamalosi. Molimoli i ai ni lagona faamalosi. Peitai auaunaga a leitio nei, ma i latou o lo o fai, ia la tatou o ia faapea o upu tonu ma upu sao ma upu e le mafai ona na faaaloaloina. O outou o lo o fai ma outou loutou ola le nifo tulimanu o le afioga i le alii Palemia ma lana faigamalo, e lelei ona outou toe tilotilo ifo ia te outou. E lelei ona outou toe tilotilo ifo po o sao ma tonu le lalolagi lena tou te i ai. Ioe. Na alu faafia sailele e saili malosi. Na tuu ai ai le taatia atu lava, alu lava oe e fai le mea e te loto i ai. Tatalo atu le atunuu. Ioe. E te manatua na sii mai talu mai talu ai nei lava. Na tou faalogo i sau polokalame na avatu e avatu ai ni upu faaleaga lalo o le pepelo. Na ua toe foi au malosi, faatoa toe maua foi lea o se avanoa e fai tala. Aisea? Leaga o tatou o tagata ola, tatou te au le tauola, tatou te au le fagota. Leai se isi e tu faamauga. Ioe. A ua fai ma masani Ioe. Fai ma masani ia kānata alofa a mai fea ia mamafi mai Niu Sila. Lo latou ave o upu faifai, o upu tau faale, ioe, tau faaleaga i le taitai o le atunuu. Fai ma outou masani, ma ua outou pau ai i ia ituaiga uiga faapea. Ioe. O a fa outou? O a fa outou? A o le tou observer foi lea ua faailoa mai. Ioe. Na latou faailoa mai i le atunuu le aumai, ioe, faailoa mai ina ia faifai atu le atunuu i le aumai le medevac i le a foi, i le i le i le a se vaalele faapitoa, private jet. Pei o le mafuaaga lena na ala ai ona o ae le observer pue faapena ma faailoa mai i le atunuu, e le o sona mafuaaga lelei na faia ai. Ioe, na faia i luga o le loto tiga ma le ita i Palemia ma le Malo. Lea foi la ua taunuu, lea la ua sui le tala, o lea ua taunuu, aumai le taimi, lea ua taunuu, aumai le numera o le flight, mea uma. Taunuu mai le taimi e taunuu ai. Ioe. Nei i le 12:30 PM. Le a mea le faapena i aso uma? Ioe. A ua ala na tou pe ua tau māmā le talanoa faapena. Aisea? Leaga foi ua outou mamā i a outou tala ma outou fuafuaga ma outou faufauga na fai. Aua nei. Tou te le i tatalo ia manuia le taitai o le atunuu. O le mea moi ai Tuilaepa na faapea sa, o le manatu o Tuilaepa talosia i sau ma oki ai. E le sese le tala. Leaga o lea gagana ai a latou fake pages, gagana foi na, na ona faafoliga o lau gutu pepelo ma faapea talosia ai. Pepelo. Ioe. Ia ua nei la. Ia faafetai i le Atua. Viia le Atua ua toe toe faafoisia le malosi. Toe ae le faapea o ni siigamai ogaoga a mea ua pei o mea na sii mai ai le alii o Tuilaepa. Leai. O le follow up. Follow up na le follow up anga appointments. Ioe. Ae o le taua ia o le mea lea, lea la ou talanoa atu i Siva i mea sia. O le taua o le mea lea o le communication. Mea na avatu, avatu foi lau fautuaga na po i le afioga i le Taitai ma le tatou Palemia. Ia tautuana ana talanoaga i luga o le media a le tatou atunuu. Ioe. E toe vaavaai totoa i ana faatalanoaga. Aisea? E tumu i le au, ioe, tumu i le au, te le iloa po o le a ituaiga faamatala, faamatala i tagata ia e faia faatalanoaga a le afioga i le Palemia. Ioe. Mea na na avatu lau fautuaga ananafi. Faafetai i le Atua ua e faataunuu atu fanua, soifua ma le ola, manuia le faigamalaga, taunuu ma le manuia. Ioe. Ae o le fautuaga lava a le siufofoga o le taeao fou i lalo o lana polokalame o le lupe faalele, o lau afioga o le lupe faalele a le atunuu. Nuu, ekalesia, aiga, tainane le atunuu. You are, oe o le lupe faalele. Ioe. Samoa. Silasila i ou faiva i vaega uma o lo o lamatia le fili. O lo o lama le fili o lau savali, o lau tu, o lau nofo, o lau tautala, o mea uma. Aisea? E le nofonofo lelei le loto tiga. E le nofonofo lelei le fili. Paga lea, a fesili i le fesili tatou te faa-Samoa ai ia le upu lea o le opposition, ua sese lo tatou faa-Samoaina. O le igoa tonu lava lea e tatau ona tatou faaigoaina ai le opposition a Samoa i le taimi nei, o le a? O le fili. Ua le Itu Agai, a o le itu o le fili. Ioe. O le itu o le fili. O i foi la lea afua atu ai le fautuaga a le tatou polokalame. Ia saunoa ma le atamai lau Afioga. Fuafua totoa ma fuafua tatau ia au saunoaga e tusa o fesili a le au taulamalama ia e fesili ai lau Afioga. Ioe. Pau lava lena o le fautuaga a le tatou alaleo. E oo foi la i Minisita, tainane foi le Sui Palemia. Ioe. Ou te fautuaina lava ia silasila totoa ma toe vaavaai totoa i faatalanoaga ma avanoa faatalanoa ma le media. O si tamai lape o le tali, o si tamai lape o le sasi, na outou vaai lea i ai. Mea na laga ua malosi tele le itu o le fili, le itu, aua toe taua le Itu Agai a le tatou, o se Itu Agai. O le itu o le fili. Lea ua ou faa-Samoa atua Samoa ia outou le mea tau, ioe, o le opposition. Na fetaui ma talafeagai le opposition na faaliliu ai e nai toeaiina i le vaitaimi o toeaiina ua uma atu. Taimi nei, ua sese. E le o toe i ai se tau o se Itu Agai, o le itu o le fili. O le fautuaga foi la lea i lau Afioga i le Palemia, Sui Palemia. Tali ma le atamai, tali ma le poto. Ioe. Na ona sasi, na ona aumai ai i luga i le tamaitai Palemia. O le siigamai o lea le Sui Palemia, o lea e alu o lona, e aafia lona fatu ma lona mama. Na outou vaai laia lea. That was the window. Na laga mai loa i luga tagata nei. Ioe. Si tamai faamalama lena na feosofi e loa le itu o le fili. Fai mai lenei ma lena. Ua sii mai ua le a ma le a ma le a. Ioe. A le mea na e avatu faafautuaga. A o le i oo atu le media a Samoa ma ni mataupu faatalanoaina, toe fai lava sina tatalo leleo i le agaga o le Atua. Na te faamatala loto tali e tali ai i tagata nei. Ioe. Aisea, lea ua tatou iloa tagata i totonu o le mili a le tatou atunuu, taulamalama. E taulamalama. Na ou lagona si ou faanoanoa i le sitali na si tamaitai Sui Palemia. Ioe. Ia o le a ea la ta mea o le a fai i ai. Na taia loa i lau faalogo lana tali na. And then I wish, aua ne i, aua ne i piitia se isi. E le i atoa le minute, 2 minute. A ua vaai atu loa tau failaga mai luga. Aisea? Faapenei mata o taliga, e faapenei mata, o si tamai sasi a sasi ai. Tou vaai lea, luga o upega tafailagi. Ioe. Ia lena. A lena e po o le a le mea e vaai foi taitai o nei atunuu. I le e lililo mea i le vaai ma e puipui i ai le atunuu. Taatia ia i tagata, aua e faapena foi la vaai i le Democrat a lenei atunuu. Ioe. E i ai lava taitai o matuai feita ia Donald Trump. Ioe. Ae e tautino atu Samoa, o lo o e i ai foi gasegase o le tino o lo o fealuai ma Donald Trump. Ae le o i ina o lo o tilotilo i ai le spotlight. Ioe, E pei ona e vaai foi i ai i le puipuiga a le Secret Service a lenei Malo, le puipuiga o le tamaloa lea. Faapena foi le puipuiga mo information faapea. Ioe. Ae na matuai faateia lava ina ua alu atu le tali a le tamaitai Sui Palemia. Ua ia taua atu ai si vice mea lena. Ioe. Lea la e afua ai ona ou avatu le mea lea faafautuaga. A foi lea ou te fai atu o lau tala ou te le fefeleita o le Malo ia te au. Te le fefeleita o se tagata ia te au. Ou te manao ia manino ma malamalama mea. Ioe. Foi na ou fai atu, ou te le popole po o ai e ita mai i le tatou polokalame. E muamua ita, ae mulimuli tilotilo ane, sole e ese le sao o le mea lea e aumai. Ioe. Ese le sao o le mea lea e aumai. Mea lena. E ao ina o tatou, we got to be selective with our words during interviews. Ioe. A alu atu le fesili e loa e le tonu na talia, aua le talia. Aua le talia. Ioe. Leaga o tali a tagata, o fesili a tagata taulamalama. Ioe. E i ai isi fai news ngai lelei latou tu atu latou fesili e sao. A o le the rest, ioe. Leaga e o lea ua tatou manino nei, e ese i latou e lagolagoina Fiame, ese i latou e lagolagoina le Laauli a le Malietoa, ese i latou e lagolagoina. Tolu mea ua vaevae i ai tagata nei. Tusitala. E le sese lau tala lea ua fai atu Samoa. E le sese. Tagata tusitala i totonu o le atunuu, tolu vaega ua vaevaeina i ai. Ioe. O le tagata e fiafia ia Fiame, o le tagata e fiafia i le Palemia, o le tagata e fiafia ia, ioe. Na omai loa laia lea. E o e vanevane fesili ina ia. Ia lena. A o a outou afioga Minisita, a outou lau afioga i le alii Palemia, se leaga e maualuga la matou vaavaai i lau afioga. E maualuga la matou tilotilo, la matou lagolago i lau afioga. Ioe. Talofa tele Tauila, poni se tala Saako Isaako. Ioe, faatalofa atu foi i le tamaitai o Ioe. Emma Jane Larson, Lavi, ia, tamamao, tofa mamao au apaau. E ma alofa atu i si matua ma oulua ma tatou uma o loo mafuta mai i lenei vaega. Alofa atu le tatou tautua ma le auaunaga. Te le iloa pe ke ua e disagree lau tala lea ua fai atu. Ae o lea ou te fai atu, pe le fiafia ai le Taitai o le Malo, le fiafia ai le tamaitai Sui Palemia i se fautuaga. Ou te le popole aua e sau taeao malama e uma ai se le fiafia, ae tilotilo i le fuaitua o le fautuaga. Le aoga la nofo ma au le fautuaga, ae le faaleoina. Aisea? E avatu e fai ma faleaoga. Next time i interviews nei, ia faia ma le atamai. Tali ma atamai ia ma le atamai fesili. Aisea? Leaga e le gata o tagata e lagolagoina le itu o le supo, o tagata e lagolagoina le itu a le fili. Ia ua tatou tau mai ai itu e lua ia o le supo ma le HRPP o itu a le fili. Aisea? Leaga e latou te le o agaia le Malo mo se lumanai manuia o tagata. A ua latou agaia le Malo e fua i luga o a latou emotions, feelings, emotions. A alu atu a ua faamalieina emotion, fiafia. A alu atu a e le fiafia, mea na alaina ioe. Mea na alaina siisii mai le gagana ma ia se faauta i. A outou faafogafoga lelei interview atu i le pana e fai, o lea alu e sii mai. E amuamu le toeaina. talatala lona malosi, ua fia tausaga lona matua e le o oo i ni mai. Ioe. O le foitua na o le talanoa a ituaiga tagata faapea. Ua tusa a tatou fetagofi e toe faaupu i ni a tatou faaupuga, ou te matua a lea ou te le o mai. Te laitiiti a na ua e mai. Ioe. Tou silasila tatou Samoa i ai. O aga ia a le fili. Ioe. Ae galo lava ia Tuilaepa. E oo lava e oo lava i le tagata agasala, sili na matuia ma ana mea, e umi foi lona ola. Tilotilo totoa, fia ni tagata o lo o tatou faitauina o tagata o le Atua. O laiti, maliliu laiti. Toafia le faitau aofai o le au amio valea lea i totonu o le tatou atunuu. E oo mai i le taimi nei la e fia ola. So e mafai ona tatou vaai e contradict ai mea o tatou talitonuga ma mea ia. Ioe. Afai o lea fai mai le molimau o le feagaiga tuai, o ai le uluai fasioti tagata o le Tusi Paia? Se i fai mai sau tala. O ai le uluai fasioti tagata o le Tusi Paia? O ai? You tell me. O ai le uluai tagata fasioti tagata o le Tusi Paia? Who was the very first killer? Ioe, of the Bible. Sia mai ngā sisi. Ah. O ai se uluai fasioti tagata o le Tusi Paia? You tell me. Yeah, sorry. Saulo. Faafetai, se u te faigata ona ou faaleo lou suafa Kukapauna, Kugapauna o Kaino. Ioe. O Kaino le uluai fasioti tagata o le Tusi Paia. Le a le history o Kaino? Le a le mea na faamatala mai ai tatou le talaaga o Kaino? Na vave ave le ola. Ioe lena. Ioe. Ina ne i mitamita se tagata i le umi o lona soifua. Ah. Ina ne i mitamita se tagata i le umi o lona soifua, ona manatu ai lea, ioe, i le Tulafono e 5 o lo o maua ia. Leai. Tatou te tilotilo foi i tala ia Kaino, na musu le Atua e faavave oti, na tuu e fai mo ia le lalolagi. Na tuu ai le maka i luma le maulu, a vaai i ai le tagata ua tiga ia Kaino e sa. Sa ne i fasiotia, sa ne i pai ai se lima o se tagata. Tuu ai pea Kaino ia, faasevaseva ai faapea le olaga. Ioe. E sao le tala pe leai. Aua ne i mitamita se tagata i faapea a mea o ia ua fai ia o tagata matua tuai ne le le oti, tau te feoti uma. A o taimi ma agavaa ua avatu e le Atua ia te oe te galue ai i totonu o le Malo, se tapuaia faiva. A sii mai le isi taitai, tatalo le isi taitai. Ioe. Ae le o le sii mai o le isi taitai, ae tatalo le isi taitai ia alu atu ma ala atu ai. Leaga a e faalogologo lelei ia Tuilaepa ma ana saunoaga, o lena. E mulimuli ae koe kami mai faapea ia manatua le tatalo, manatua ae. Ko vai ko i mo le tagata ola kalapelo. Ioe. E kaamilo kaamilo a fa me a faatoa koe kaamilo faatoa koe manatua. E se leaga foi la e kau ai psychological in his mind. The Prime Minister of Samoa is in New Zealand for a reason. What reason? A number one reason na alu ai o le a? E vaai fomai. La e manino malamalama. Ioe. Ae a o atu la isi tagata na tama ia e tau faaoso ma ioe. Pe mimita le toeaina. Ah. Pe mimita foi lele le toeaina ma faamatala mai ona lagona. O taimi o lana tautua, o lona malosiaga, laga atu le aufaifesili e fai mai, ai la se taimi na e kiekie i se private jet. Ioe. Fesili foi lele taumafai e vane mai le toeaina ia na pese, ia manatua foi le toeaina e tasi lava lua upu o le fesili, ae sau tali e 1000 upu o le fesili. E alu atu le tali o le fesili, e alu atu le fesili na o le lua upu. Ae sau le tali le toeaina taamilo ae i Isaraelu, taamilo i Aikupito, taamilo age i Saina, oso, e taunuu atu i Samoa ua po. Ioe. O tatou tilotilo tatou i ai. Faleaoga lea, faamolemole. Tatou e feagai ma le media. Ioe. O lena. Ioe. Tautuana mo mea o fesili foi lele e fesiligia ai le taitai o le Malo. E le faapea ta te fai atu a mea tatou te taumafai e nānā lea ma lea, a o le faia ma le atamai. Tali ma le atamai. A fesili atu le media, o a ni auga o le, ia, pau lava le tala. Ia, o lona aao lava lea na siimai muamua ai. Lea ua agai mai ia le fomai. Pe aisea ua tuai na alu atu ai i Niu Sila. Ia na faitalia la ia le po o a ni mea, a la ua mamulu atu le tali ia i latou tali tofotofo, fesili tofotofo. Ioe. Na matua le tali, ia. O le malaga a le afioga i le Palemia, ia ona o ana appointments, ua le talafeagai le taimi ua leva ona tatau ona alu e vaai le fomai. A fesili atu, o a auga o gasegase? Ia, na tou te silafia le aao na siimai muamua. E pau lava lena o le mea lea ou te iloa, se isi mea ou te le iloa. Ioe. A ua tei lava le atunuu, ua oso mai le fatu ma le mama. E leaga o lea ou te talanoa atu faitua o atunuu tetele. E puipui ai tagata i lo latou taitai. Leaga foi lea latou te iloa lelei lava. O le opposition, o le fili. Aua foi e avatu loa na laga mai loa le atunuu, oi talofa e. Talofa, o le a le mea na le tuu ai mea a le Malo ae alu? O le a le mea na le... E valelea tagata ia ae omai faapena. Ioe. Pau lava le mea, ioe, o le fai o le pati, e tau atu loa lea ua alu le fatu ma le pati loa. Vaai foi le mea foi lele na tau faatalitali ai le faamasinoga. Ae tumu tagata i tai pe tese e faatalitali e fai le pati pe a sau le faamasinoga ua loka ia le afioga i le Palemia. O fea ni mea ua faapea le ola nei? Ua o i Pekesa faatumutumu ai ma, ioe, ma faatalitali le taimi o le faamasinoga. O le taimi e alu atu ai le faamasinoga, ua loka le Laaulialemalietoa, tātā lona faili. Ola loa ma le TJ ae fai le isi faiga siva. E le sese lau tala. O le latou tama lea o Pulotu lea na talaia i luga o ana polokalame. Tama lea o, ioe. Fai mai lea ta, ua tapena e fai le pati e faatali ai le taimi o le faamasinoga. Ka igoigoe i nei manatunatuga faapenei. A le uiga lea o lau tala, lau Afioga i le alii Palemia, pe te fiafia pe te le fiafia i sau faasoa i lenei aso, e moni le alofa. Pena foi lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, toe silasila totoa i taimi o faatalanoaga. Ioe. Silasila totoa. Ia puipui ma malutia information aisea e leaga loto o le itu o le fili. E tautala tuu mai le itu o le fili i latou o lo o i totonu o le Palemene, ia latou tagata ia e lagolagoa latou. O tagata ia e tutua afi, o a latou leitio ia. Ioe. O tagata leaga tagata ia o lo o faia le amio. O fea ni mea faataotolia le ae fai ma mai fea, ioe, ma lalau le tala pepelo, le pepelo, ioe, o le afioga i le alii Palemia. A la Saili malosi le Afioga i le Alii Palemia. O fea la mea e tatou te iloa ai ni ituaiga mea faapea? Lea lea na fai atu le tala a le tatou polokalame. Saunoa, sausaunoa ma le atamamai ia outou faatalanoaga. Ia atamamai, atamai e pei o le gata, ia fifilemu e pei o lupe. Manaia ia o na upu. Ia outou atamamai e pei o gata, a ia outou fifilemu e pei o lupe. Ia, si vaega lena, ina ne i o lea o le taimi o le tatou, lea ou te le o vaai atu i le tatou Malo o lenei aso. Toeitiiti i oo mai le tatou Malo lea ua tea le itiiti le itula e 7. Se i mai se i tau fesootai atu ia le tatou Malo faamolemole. Ia. Ia, o se le toe mamao se taimi se itula ia ona mafuta mai lea o le susuga ia Vui, le afioga ia Nofoatolu Vui Toleafoa Masinamua, o le tatou uo ma le tatou paaga masani, ia o lea o le a faaauauina le tatou polokalame o lenei aso. Taeao ia le ma polokalame masani, ua le maua se avanoa o le tamaitai o Muafanua i le aso, taeao ia faatoa faaauauina atu ai ia le ma talanoaga masani. O le lea ua faailoa mai, o le aso 18, ia se i ou aso 18 o Setema 2026, e valaau ai ia le molimau e lua a leoleo e lagolago ai le latou moliaga faasaga i le tamaitai tusitala o le tusitala i le moliaga o le defamation o le taufaaleaga lea e molia ai ia le tamaitai o Marietta i Lalio. O ana nei la, lea na teena ai e le tamaitai o Marietta ia ia moliaga. Lea la ua aumai o le aso 18 o Setema o le tausaga nei lava, ia o le a faaauauina ai. A o lea foi ua faalogologo, ia e le gata ia Marietta, a o le tamaitai o Sulamanaia Faulalo, ioe, o pei o tusitala ia, lea ua maua, ia le auai atu i faamasinoga, ia ona o le le iloa, ioe, tauave o latou tiute ma o latou faiva. Ia, ae manatu o lea ua agai mai ia le tatou Malo ma le tatou paaga ia o lenei aso. Ou te faatalofa atu i lenei avanoa taua ma le avanoa matagofie ua tatou maua Samoa. Ia, e le fou i la outou silasila, e le fou i la outou tagatagai. Ia, o le afioga ia Nofoatolu Vui Toleafoa Tia Masinamua, ia, ua tofē itu o le tatou Malo e pei ona masani ai. Ua ou manatu ua loaloa aso lea faatoa tatou feiloai i luga o le tatou tautua ma le auaunaga. Po o le umi o le taimi po o le a, ia, ae e le fou lava le vaavaai atu ma silasila atu, tumau ia lou aulelei, ui e le selu atu. O isi ia faamanuiaga a le Atua. Ioe. Loaloa lava le soifua ma le ola i faitau o faafuinumera, ae o lo o tumau lava le talavou i le e le suia oe mai le taimi mulimuli na tatou talanoa ai, e le selu atu, ui o lea, ia, ua ou manatu afio maia. Afio maia i luga o le polokalame a le Lupe Faalele, aua o oe lava o le Lupe Faalele. Nuu, afioaga o Ekalesia ma le atulaulau o Samoa, afio maia i le tatou polokalame i lenei aso. Ta faasoa i le anoanoai ia, o mea o lo o faai'oiga i lo outou itulagi, ia, a o Samoa le atunuu, ioe. Ia, afio maia, faaeva maia le tofa a o faafogafoga le tatou atunuu, ia, ma se i o tatou talatala, ia, i ni mea foi o lo o tutupu i le tatou atunuu ma le siosiomaga o lo o e soifua ma tatou ola ai. Ma le faaaloalo. Ia, e faapea foi ona faafetai i le Atua ona o lenei avanoa taua ua tatou e maua ma lau susuga i le usoalii o le Malietoa. Vaeane le sua o le nofo na faalogo i ai Samoa. Ia, ae faapea foi le usoalii ma upu i le tausiga ia Mago ma Luasiufanua. Ia, ae tainane foi ia upu ia te oe Sapapalii. E manatu i lenei taimi, ia, ou te, e ao lava ona ou, o le a ou amata atu leaga o le leitio o lo o i totonu o Amerika ona ou faapea lea, faatalofa atu i le paia maualuga o le motu i Sasae. Ua upu ia te oe le tausiga ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Faatui foi ma auvaa o tootoo o le Faleagafulu, tama a le Manuatele. Ia, ae faapea foi ia le tapuaiga aua le taitaiga Malo i le afioga i le Kovana Sili faapea foi le Lutena Kovana. Le gata i lea o le Fofoga Fetalai o le Maota o Sui faapea foi ia le afioga i le Peresetene ia o le Maota Maualuga o le Maota o Senate. Ae tainane le lavaloa ia aua le Atua ma lona finagalo i susuga i faafeagaiga taulagi, so o se fata ma so o se tovine o lo o faapea ona faanonomanu ai aua Samoa ma sona manuia. Ia, ae faapea foi ia le maualuga ia o tupulaga i tama ma teine, faapea foi faletua ma tausi. Ae le mafai lava ona faagaloina le tapuaiga i lo tatou atunuu. Ia, aua upu i le tama ma ona aiga, ae faapea foi aiga ma latou tama. Ae tainane le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e manatu foi e le mafai lava ona faagaloina ia taitaiga Malo aua le afio o le afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lana Masiofo. Afifio foi Sui o le Fono a Sui Tofia ma o latou Masiofo. Ia faapea foi ia le afio o le afioga i le Alii Palemia ma lona faletua, ae tainane le Kapeneta ma le Faigamalo. Ia, i le faapea foi le tapuaiga i le afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai, ia aemaise o le Palemene o Samoa. Ae a le afioga i le Faamasino Sili, alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga, Faamasinoga o Soligatulafono. Ae faapea foi lau afioga i le Peresetene ma le Sui Peresetene, ae faapea foi alii ma tamaitai Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o le tatou atunuu. Ia, le paia maualuga aua le tapuaiga a le au Sa Levi, o lo o faapea ona latou faanonomanu i le ao ma le po, ia aua se manuia o tama fanau a Samoa, ua le gata i lo tatou atunuu i Samoa, ia o atunuu e mamao o lo o faapea ona saili malo ai, ia aua le latou taulaga molimoli i le ao ma le po. Ia, le mamalu o lo tatou atunuu i ona tulaga faalupe, aemaise lava, ia, le tatou alesi faasalalau, ma nai a tatou uso ma paaga i Amerika, so o se vaega, ae faapea foi so o se vaega o le lalolagi o lo o atu i ai tatou faasalalauga, ia, i lau susuga Tuilaepa ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O alofa faafeiloai atu i lenei vaega o le aoauli ia matou. Talofa, talofa, Talofa lava. Faafetai tele i lau afioga i le Faasisina Toleafoa, ia, po o lau afioga i le Taulagi, ui ia tainane foi ou paia ma ou mamalu, ia e le gafatia se upu e tofe ou itu, se taimi foi agai atu ia se tala, ia, i le faafotutupu e pei ona le i mamao atu nei. A o lea lava ua oooo, tai suesue lau faatalofa i le atunuu nei, ua pai foi i itu e fia e feagai ma lenei atunuu i ona nofo tofi i le motu i Sasae. Ia e moni a au, o le fuaitua o lenei atunuu e faitau ai le motu i Sasae, ia ma le faigamalo a Tutuila ma Manua. Faafetai o lea ua pai i ai lau faatalofa. Ia manatu Samoa ma lau tou faafofogaaga, ia, o uiga masani ia o tamalii o le atunuu. E auau lava ia se tala a o se faatalofa ina ia laugatasia ia le atunuu mai ai matafanua seia paia siu o le fanua. Ia, au manatu lau afioga i le Taulagi, le a faapea ia ona ta aveaveloa ia le ta faatalanoaga, tele ni ta mataupu faatalanoaina. O a mai oe? O a mai oe? O lo o pule alofa le Alii o lo o manuia. Aumai pea lana tausiga alofa i le tino ma le mafaufau faapea foi ia le loto. Ia e taumafai ai se tautua o le a lava se mea e moomia e le afioga i le Palemia a o i ai foi le atunuu ma le faigamalo, ia e fiafia lava e vae ma lima. Ia ae faapea foi le tapuaiga, ia aua o le vaiaso nei i le Aso Faraile, ia o lea o le a faatino ai le palota laitiiti a le itumalo o Vaimauga 3. E pei la ona matagofie foi e uma le road show le Aso Toonai, ae ou malaga ese mai ma lo tatou atunuu i le Aso Sa. Ia, o moomooga ia e sili ona taua, a o lo o manuia lava. Faafetai. O le a oo uma ata fesili i vaega ia. Ae lelei ona ou amata atu lau afioga i le Taulagi. O lea ua nofoa tolu, o Vui, Toleafoa, tia, fa suafa tetele o le atunuu. E le faigofie le tulaga lea ua tauaveina e lau afioga i le paia ma le mamalu o le mamafatu o avega mea nei o aiga. O le a sau silasila i le faatofalaiga a mea nei o aiga, ia ma lo latou faatuatuaga o lau afioga. O le a le tulaga o le mea tau tausi aiga o lea ua tulai atu ia te oe, o mo mea o faiga monotaga, o tulaga uma o mo mea o ekalesia, ia aemaise le va o aiga ma itumalo ma nuu. Se i aumai sau i le vaega lea na pai atu ai lea o sau tala i le suafa na mulimuli nei le faafotutupu ma le faaaloalo. Ia faafetai tele lava Tuilaepa. Ia o le upu moni lava, e moni lava au, e le faigofie. A le ala foi lena na ou solasola ai lava ma lou aiga i Safata, i le maota foi i Fatipule ma le malae, aua le fio o le manua o le Sagalala ma ona gafa. O le, ona ua fai atu i matua, ua ou le lava fai monotaga, aua e ese lava le manao. Ae uma la na ola lea o le aiga lea na manao ma tagata. Ae e paua e loka kumuai le faiga o le mea lea o le monotaga. Ia aua pei ona ou fai atu, ia lea ua faaopoopo, saga faaopoopo mai ia le avega i le. Ia ae le o se mea e, o le sili ona taua ia te au, aua na kulikuli lava au e ou tuafafine, o ou tausoga, ia aemaise foi o ou nieces. Ona o le tasi lava lau tala, vaai, o le mea sili ua uma ona mautu le tatou talanoaga ma aemaise matou o e tino i matutua, tatou la ia tino i matutua o le tatou aiga. Ae malilie, e leai ua lava ia le kasi o le tagata e a foi, e lava le tasi o le tagata e a foi e matai i o le matou tino. Ia, o lo o le tamaitai la lea, o le tama a lou tuafafine. Ia, ae peitai, ia e le mafai lava, e le mafai lava, ia, po o maua mai ia Tuilaepa. Manino lelei, manino lelei. Ia, e pei la o le uiga lena, ia, ae Ou te faafetai lava foi, aua atonu ua alu alu ia ona agai mai loa lea ua agai ia Naomi i le savali a le au tamaitai. Ia, ou te alofa i si ou tuafafine lena e ma te close lava, sa alu i le galuega. Ia, e tulu lava ma fai mai po o le a o le a faafefea nei le, e faafefea, e faamoemoe mai ia a latou fanau ia te au, ia o avatu vai ua le lava fai fai mea o monotaga na o le fai fai ao taape ae tigaina ia. Ia peitai, ia ua agai loa i le tina o le aiga, ia ma ua vaai atu foi Naomi ia i le naunau mai ma le tutulu foi o tuafafine. Ia, tali loa i ai Naomi ua lelei. Ia sau loa fai mai ake au atu loa, alu la oe e sue mea e fai ai le nofo. Ia e pei o le uiga lea o le tala. Ou te faafetai foi au i le Atua. Malie. Ona e leai se isi e faualuga i nei mea. Malie lava. E leai foi se isi o i ai se atoatoa o se aiga. Na pau lava le mea ou te talitonu ai i le faatuatuaga o ou aiga uma ia, ona o au e toa le loto. Malie, malie lava. Sa uma nei lava le matou mataupu i lo ka aiga i Salelologa, ou sau ai. Ia, ia. Ia, na ou alu atu lava ou fai atu i ai. Ia la e faafofoga mai. Fai atu ua uma ona fai lau upu i le maoka. Ina ua maea ona teu lo tatou aiga, e le toe oo mai se mataupu o le aiga lenei sa ti'a i totonu o le Malo. Ia, o lau tala la ia outou, foi le mataupu i le Maota e oso alaupule ma feeseeseaiga e fai ai i ina. Ae la pei o ni matai i vai matai le aumai soo mai soo i totonu o le. Ia pei o le agaga lena, ia na uma lea, ia malilie mai lea o le aualii i lau faamatalaga. Ia la ua taoto i tua lena mataupu o le ta aiga i o i ia ia i Salelologa, aua e le ese ia Salelologa i le mea sa i ai ia Malietoa. Ia ese i ia te oe. Ia. E leaga la e te silafia. Lea ua tuu ia te oe le le a foi le ia le pale alii o le suafa. A o lea ua tuu atu i o le ta aiga i Salelologa. Ia, suafa aloalii ia e tauave ai ma tausi ai ma tautua ai le tatou nuu i Salelologa. Faafetai. Ia, le faaaloalo. Faafetai. Matagofie le talatala vui. O le tulaga o le ua manino ia Samoa le tia. Manino ia Samoa le toleafoa. Manino ia Samoa ia le vui. Ae pei e fou le faalogo tagata ia le suafa nofoatolu, se i e talatala si vaega laitiiti o le saofaiga a le nofoatolu ma le itumalo, aemaise le aiga a le Sa Manua Sagalala. Le mana tatalanoa i si mea sia vui, le te manatua na e fai mai po o le fa ea tausaga talu ai. O le te manatua na faapea na e tau alu i ina e fai na e sau ai le i nei Amerika. 5 ea tausaga talu ai pe sao au. A o lea la ua taunuu, se i e aumaia le vaega pei ona ou fai atu, manino le vui, manino le tia, manino le toleafoa ua lauvivilu ai le atunuu. Ia se i e talatala lau faanofotupu sa faatoa maea atu nei ma le faaaloalo. Ia, malo faafetai. O le o le e le o po se lilo i le tala i le e uiga i le nofoatolu. Ae pei ona e saunoa i ai. Le toe oo la i ai se faamatalaga aua ae i le taimi lenei, o le faigata ia ona faaofi ma ia le suafa ia le kapaau o le Alataua, le Kaulaniu ma le Aitutagata. Ona e i ai mafuaaga. O le o mafuaaga, e le mafai ona sui momoea i latou e toafa e faaeaea papa. Le mafai. Ia o le taimi lenei, ia na o le toalua la i ai. Ioe. Na o le toalua la i ai, ua na o ai foi o Alapapa ma Toeoso. Ia ae e le mafai la ona faatino le ia le suafa. Ia ae pei o suafa la ia e pei e lalago atu i luga i le mata faletele, ia e pei o lea la na i ai le lagona ina ia tauave le suafa lea. Ia, aua e pei e a leai ia, a leai le manua o le Sagalala, ia atonu o ie e a foi saofai ai le ia le nofo tolu. Ia Malo. ai tulaga i le va nonofo ma le itumalo. Ia e le o lea le agaga. E le o lea le agaga. O le agaga, faafetai leaga ua leva ona tauanau foi e si ou nuu o Fusi. Ia. Ioe, taimi foi na faatoa aumai faamasinoga o le suafa o le manua o le Sagalala. Ia. Lena e le o po se lilo sa faapea ona leaga ua amata ona tau aapa mai isi tama e e le aia i ai. Ia, o le ala lena na apaapa ai i se lagona, ia ma tulai mai i se tulaga lelei. Ia, ma o sa fai mai lava le matou nuu i Fusi. Tau ia e tatou fai nuu. Ia, ae faafetai la, o lea ua maua le avanoa, ia ua taoto foi e i ai nai tama matutua sa matou i le taimi o le faamasinoga o le manua o le Sagalala i le 2012. Ae la ua tau atu ua leai isi. Okay. A o la lava o lo o i ai isi tama matutua. Le afioga ia Alo, toeaina o Alo Ioapo, toeaina ua matua lava soifua. Faafetai i le Atua o lea ua faaofi atu le sa i totonu. O la lava e soifua i latou sa matou nuu. Tu faatasi i le finauga o lea mataupu. Ia e pei o le agaga lena, o le taua la ia te au, a Tuilaepa ma le faafofoga mai a Samoa, o le a maua se avanoa e fai ai sau tautua i lou aiga i Whatipule, ia ma lou nuu ma lou itumalo Safata. Ia i le agaga faaaloalo. Faafetai tele. Ia, o lea ua e talatala le vaega lea mo le silafia e le tatou atunuu faalogologo, fai toatele o tatou ia o lo o maimoa ma faafogafoga mai i le tatou polokalame i lenei vaega. E faateia lou vaai atu o lena ua e toe nofo mai i Sini Australia. E sa ou matamata atu i le tulaga o le road show sa faia i ina i le fale o le Lupe i Magiagi. Sa ou vaai atu ai i lau afioga, peitai o lena ua e i Australia i le taimi nei. O le fesili, faatumulia ia le Maota i lena aso, o le a sau silasila i le morale, o le a sau silasila i le vaai i tagata, e i ai se uiga sagisagi o tagata i lo latou sui o lo o taumafai e lagolago i le taimi nei? Tuilaepa, o le upu moni lava, o e na outou silasila atu i ai, o le majority o latou sa i ai, o sui o nuu uma lava, pe 13 ea. O le itumalo. Ia. Faatasi ai ma nisi o le afioaga o lea sa faatino ai, Magiagi. O le talanoa atu ia i latou nei, e tasi lava le latou tala fai mai, Vui, aua ne i e loto vaivai i le numera lea e te vaai ai i totonu o le maota. Ia. Vaivai i lou vaavaai i le numera o lo o ma le aofai o tagata o lo o e vaavaai ai i totonu o le maota. A ia, lea la matou tau atua, o matou ua fai ma sui o makou nuu leia matou te omai ai. A o na ala na matou omai, o le finagalo o matou nuu, a o nuu nei, e matua lagolago lava i le sui o le FAST. Ia. Matua lagolago lava i le sui o le FAST. Ia, e pei la o le uiga lena, ae ina ua uma le malelega mai le alii Palemia, ia o le saunoaga foi a le susuga i le Laauli a le Malietoa, o i ina na matua faaopoopo ai lou mafanafana i le mataupu ma le faiga palota. Malie. Ae o le taimi lava na tulai ai ia le tama lea vaeane lava le suafa, Tai o Liseu. Ia. Na la faatoa ou faalogo ai loa la, a leai la. Manatua foi na sa ma feiloai e oo ai si ona tama sa ma leoleo faatasi. Ia na ma faatalofa lava ma tau atu uso, ke silafia na mai oe uso, na lou tala na fai i lou atahi, you know, o vui lava lea i le taimi o matou galulue. A o lea ua ou toe faalogo atu, o Vui lea le ua matua tulai mai lava lagolago oe. Ia ma feiloai foi lea ma Sialii. O le upu moni, faatoa ou iloa lea i se tagata ua toa e pei o le tama lea, tulou vaeane lava le suafa. O le toa ma le faitaulaga o le mea o le tagata, e iloa i lana saunoaga. O le upu pei ona ia saunoa, o le upu na ia fai i lona itumalo a o tapena le faiga palota a tele lea, le snap election lea na tatou i ai. Ou te tulai, ou te alu e fai mea uma tou te mananao ai. A ua manumalo atu nei, ae sese le mea la e manumalo i ai. Toe aumai loa ma le faatonuga ia latou e o e aveese latou saini e aveese latou igoa lauteteega lea i ai i totonu o mea o fono faavae. O i ina la na fai ai. Vaai foi le toa o le loto lea na fai sao ai Tuilaepa. Fai sao ai Tuilaepa. O i leai la e te le faatonuga au i le mea lena. A o lea fou, a o le tagata faatoa ulu lea i totonu o le HRPP. O i ou te iloa ai, afai foi o faafofoga mai le itumalo, ma nisi o le itumalo o lo o tetee pea i le tama fanau. Afai o oe o le FAST, e iloa i i le faamaoni o lou FAST. I lou, po o le a lo tatou lotu. Ala e tele se isi o tatou e le lotu i upu sa lafo. Moni lelei. Moni. Faapena le uiga o le polokiki. Faapena uiga o le polokiki. Leaga na tuusao lava upu i le taimi na ua. Ae ina ua aumai le finagalo o le alii Palemia se i ma feiloai. Ma feiloai, aumai lana faamalamalamaga, fai mai ia te au. Malie, tatou o e lagolago, moomia e tatou le tulaga e pei ona. Koe ngā pa langa sui e ma lou lagoga. Langa o au, tatou uma, se tatou ke, e leai se aoga tatou te fai mai o tatou o FAST, ae tatou te tetee i le mea la e finagalo ai lo tatou taitai. Malie lava. Mea le fai soo ai lau tala i le po lou pulou i le ekalesia lea a le Iesu Keriso o le Au Paia o aso e gata ai. Ona pei o le latou mau lava lea ou te faalogo ai pea lava pea lava pea, ke foi ou kākā kākā faili ae matou kākā i po la le a le ekalesia lea. O le upu lava lea ou te faalogo i ai. Latou mau, tatou te usiusitai i o tatou taitai, ma tatou faalogo i o tatou taitai. E ese le taua o lena mea. E pei foi ona ou fai atu, afai o oe o le FAST ae e te sau i le itumalo lea, a o la lava o lo o e le talia le finagalo o le Afioga i le alii Palemia ma lana faigamalo, ia, ona faanoanoa loa la lea. A o tatou uma, ua tatau ona ia tatou le lagona e tuu lava le mea e te fai mai ai. Pei lava o le tala foi lele i le tama, i le tama ma lona atalii. O le a le mea e pulugaugau i ai le atalii, ae a aumai loa le tofa a le tama, e tuu, e tuu lava. Ia, i le agaga faaaloalo, o lou la lea lau tala na fai a tai o le Iseu. Uso, o le a ka faamavae le aso leaga ou te alu taeao, ka te faamavae o oe o le sui kamoe o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae ou te toe foi mai, ua ta faatalofa, o oe o le Minisita Lagolago, po o le a le Matagaluega, a o oe o le faipule o le Vaimauga 3 i lalo o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, o le ma tala lena na fai. Ia, la e faafofoga mai ia tai o le Iseu ma si ona tuaa. Faafetai tele. Toe tasi le aso tau lau o le faamoemoe. Toe o taeao Aso Faraile o nei lea o lo o faamaea ai nisi vaega e tusa o lau tau faalogologo atu. O lea ua toe tamoe lea sa fai ma Minisita. Ua tele foi ana faasalalauga i luga o le ea ma toe taumafai e tapue manatu ma lagona o tagata i le taimi a o tulai mai i le tofi faa-Minisita. Na ta te le taea ma vaega lea. O sau lava vaavaai i le tulaga o le potential. O lea ua e taua le lototele o lea foi, leaga e le tau le faamatalaina le manumalo, ae toe sau toe kolosi le foloa. Le a sau prediction mo le faamoemoe le Aso Faraile? E le faigofie le matou tilotilo atu nei. E faigofie ona o tagata o lo o taufetuli. O lea foi o le a toe taufetuli ma le sa fai ma Minisita o le Matagaluega. Ia, e ai lililo isi sui e toalua. O le isi sui e toatasi e foliga mai e na te lagolagoina ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi, lea mai Vailima. Ia, tulaga lea. O le isi tupula le i Tanugamanono, ia o le sui faapitoa lena. O le a lava sau silasila i le tulai mai o le faiga palota. Alo a tai o le uiga o lau faamatalaga. Afai o le lagona o latou ia e taufetuli tutoatasi e a o mai e o i le FAST. Ia, o le tala la lea lau fai atua i ai. Le a le moni, le a le moni o lena tala. O le a le moni o le tala lena. Afai e te manao la ia malo le FAST, ua le ke fai mai, a e magu malo e ke sau e ke alu le FAST. E, afai o oe na e alu ese ma le FAST. E ke ke e ia la i le kula i mai o Laauli a le Malietoa le ko 20 le ngai. Yeah, yeah. Since when e ke silafia ai e mawhai on koe kalia o e le FAST. Le uiga ngā o le kala foi lele pe ngā. Afai la e mongi le mea, a malo mai o ke alu le FAST. La la le eseesega ma lou faapea ifo ia ke oe. Wow. Lau malolo ia. Lau malolo ia e leaga o ke mangao e malo le FAST. Ah. E kusa o lou lagoga a u malo, o ngou alu le i le FAST. E hypocrite ia i koe ngā lagoga faapea. Ah. Moni, moni. E tauoleole lagona faapea. Ah. E tau faasee lagona faapea. Afai la e ke e a foi o lou talitonuga o le FAST, la mea e le talia ai i le taimi lea. A o lea la ua mafai ai ona analyse ituaiga lagoga faapea, tatou iloa lea o lea, e ese la mea e mananao ai tagata ia i totonu o le Malo. E ese mea, na maua lo latou avanoa sa tietie i luga o le nofoa i le taimi o le tulai mai o le faigamalo a Fiame o le faigamalo a le FAST. O lea ou te iloa ai, se moko polokiki e nei tagata. Malie. Ua moko a polokiki. Ah. Faafefea lakou, lakou o mai e koe fai se, e fai ni tala faapea i le atunuu. O la e lakou te iloa o lakou o tagata solitulafono i le afo i le Palemene lo lakou o saofafai ma finau mai i se i le minority government. Ah. Soli. E lelei le, e lelei le kalapelo ae leaga pe a kala oole le tagata. Ia, o le uiga o lau faamatalaga. You know, mea i ese sau talitonuga, ese le a foi le finagalo o le Atua. Ou talitonu e au le Atua i le tagata e mogi ma faamaoni ma amiotonu lona lagoga. Leaga o le Atua lena. Yeah. Ou te matua protect-ina lava le tulai mai o tai o le Iseu. Yeah. Tulai mai. Ah. Leaga e mogi, pe aga e saunoa atu i le epa ma le faafofoga mai e Samoa. O lau tala na fai, so o le isi la lea Laauli a le Malietoa le tama lea. Ei, ei. You know. Aua o le mea tonu lava lea na fai, na tulai mai isi alii o Laauli a le Malietoa. Ah. Yeah. O le faamavae loa toe alu e fai mai le palota. A o le taimi o la e leai ni sui. A la e leai ni sui. So, alu loa alu ave, o lea la na alu la, ia Laauli. O ia lava le uluai, le uluai faipule a le FAST. Alu loa e alu le FAST. Alu le by election ae alu le FAST. La le mea na ia. Faafefea le Malo, faafefea le Malo ia le sui o le HRPP na tauva, a o le HRPP la e fai Malo. Yeah. Well, the HRPP era is over. Finito. Manaia. Yeah. And also the time of running as an independent, okay, yeah, it's fine. Ah, o lau lava lena ia te tau. But then, ua le koe manaomia foi e kākou ni kāka foi e faalue i luga o le seesaw. Ah. Le manaomia kāka e faalue o seesaw, manaomia kāka e koa le loko sau loa fai mai o ke alu i i, o po o ke alu i i. Ah. Ae ua le kū faaleogolua laga fai mai le kala a le Tusi Paia. Afai ua e maalili, matua maalili. A ua e vevela, matua vevela. Ae ua ke kū faaleogolua. Ia i le agaga faaaloalo atu faafofoga mai e Samoa. Faafetai Vui, aumai sao au lagona ma o le manatu foi lena e manao le atunuu e faafogafoga i ai. Se i fai atu lava sau tala i ta aumaimoa lea e faalogologo mai, mo outou ia e faapuleina faapea ia afaina le palota i au fesili ma le ma faatalatalanoa. i le afaina, e gata ai Samoa le latou polokalame lena ma le latou Tulafono lena, i le afaina ai matou i fafo nei, ioe, mo lo outou silafia. Aua le faapopoleina ia lagona ma tulaga faapena. O loa ua, o lea ua e nofo mai i le itumalo o Safata. O le lupe nei le lafoga i le itumalo ma le latou sui, Safata 2. O lea ua maea ona fai le faamavaega i le HRPP. Ua silamio le atunuu ma faafofoga i le manatu manaoga o le itumalo. O le a se tala mai le taimi nei feagai ma le Vaega Faaupufai o lou itumalo i le taimi nei? Ua feiloai pe le i maua se tali mautu o le mea lea? Ou te talitonu ua o la lava ua maua feiloaiga ma le taitai. Maua lava feiloaiga ma le taitai, ae le i i ai loa se tulaga foi lele ua taualoaloa le tulaga foi lea o le malaga mai o le itumalo. Ia, faatali lelei atu le Vaega Faaupufai. Ia, manatua foi o le taitai, Taitaifono, o le Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Ia, ou te talitonu la, ua maua lava feiloaiga ma le afioga i le Palemia, ae o le masalo se taimi, ia se i faasaosao le faamoemoe o tai o Liiseu lea ma tapuaia, ia ona masalo o le a liliu mai ai loa le itumalo, ia e momoli aloaia mai lo latou sui, ia i le totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma taualoa ai loa ia lona tamoe ai se by election i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai. Aua e tau e le faapea la na ona tu lava sau. Leai, tau ona malamalama i policies ma mea uma lava le faavae ma usitaia le faavae o le Vaega Faaupufai. O mea na e le faapea tau lava e tau ona manao loa e fia alu i le itumalo ona sau loa lea, leai. O mea na e tau ona study i ai, leaga e ese foi le vaisua lea sa felomiai ai latou ma o latou lagona, e ese i, o i e taualoa lagona o tagata uma, ia o i e tasi lava le boss. Ia o le eseesega lena, ia faamasani la i le mea lea o le, ioe, i le tulaga o le talanoa ma, ia pei o nai vaega na, ae ou te, i lou tulai mai e avea o se matai i totonu o le itumalo, ou te lagolagoina le finagalo o le itumalo pe afai o lea ua taoto ai i i lagatonu le finagalo o le itumalo. Ia e i ai lava le au faatauke foi ia, ia ae e le afaina leaga e le tatau lava ona tasi se, tatau lava ona lua itu o le tupe. Ia le agaga faaaloalo. Lea ua faafofoga atu le atunuu Vui o le manatu o le itumalo e le fai se palota. A lea ua agiga i luga o le ea le manatu o le taitai o le Itu Agai. Ioe, ua agiga e leai e le saufua le palota, e fai le palota. E i ai le sui a le HRPP na e o le a aumai i totonu. O le a sau vaavaai o oe o le matai Safata i le taimi nei? E te lagolagoina le tulaga lea pe ua tatau ia ona omai faataunuu le filiga a le itumalo ua i ai i le taimi nei? Faafetai lava Tuilaepa ua e fesili i le vaega lea ia te au. O au ou te teena le mea lea o le tasi. Ia. Ou te teena le mea lea o le tofa tasi. Leaga e ese le tofa i le maoka. Ia. O le faasologa o le mea a tatou. O le maoka i, fesili le maoka i le faletele, fesili le faletele i le faleoo, fesili le faleoo i le kugoa, fesili le kugoa i gatai fale ma le vaomatua. Pei o le uiga lea o le tala. Leai e le o ni, e le o ni, e le o ni, e le o toe faamataia le faiga o le mea a tatou. Malie. Tatou ua tatou i le universal suffrage lea na sui i ai e le HRPP. Ua le o toe i ai la le, yes, o le finagalo lena o toeaiina latou. Ae le tusa ai la lena ma ala o le Tulafono. Aua ne i taotaomia ai ia le aiatatau a le tagata. Leaga e ese lava le polokiki. Ese tulaga o tulaga mamalu foi e. E le toso maiga la ia mea o pulega faanuu, pulega faaitumalo, e fai ai le polokiki o le mea tele lava. Fai lava si tele o le faalau o le mea lea. Ou te le taitai ou ioe, ia aemaise lava le alii lena o Tuilaepa. O ia lena o le fiafia ia i le mea lea o le alu tafale lona itumalo ia aua ne i i ai se palota, aua ne i i ai se palota. A o la e silafia lelei lava e Tuilaepa, e soli faavae lena ituaiga mea. Vaai, e oo mai loa ia te ia ua iloa ua lavelavea ai, faatoa poto loa e talanoa mai ai. A o le taimi o la e na te iloa o la e tulai mai, e tasi lava le tala mai, ia leaga o lea ua tasi. Tasi e faafefea? Ua tasi atu ai ma le au 21. Ua tasi atu ai ma le au le matai. Si, o le mea sili lena na leaga. O le fai o se mea lena. Ae a alu atu nei la se survey ae fesili i tagata, na e ioe le tasi lea? Leai. Ae ioe, leai, leai. Faafefea la ona fai? Ua taotaomia ai loa i ina le constitutional right a so o se Samoa. E tusa ai o ala o le Tulafono. I le agaga faaaloalo vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. A o le agaga maualuga, ia malo le sui lea o le a tamoe mo le FAST. E manaia le, e manaia le mea foi lea o le test o le vai. Ae leaga faapea, ia leaga e le i faia se palota, faafefea la na iloa e na e malo, aua leaga e le se malo le mea na. Ou te le fia malo i ni mea faapena. Honest to God. Manaia. Ou te fia malo, ou te fia saofai i le nofoa, i lou talitonuga, the majority of my constituency vote for me and put me in there. Manaia. Ia, i le agaga faaaloalo. Faafetai Vui, ua e pai tonu i si vaega. Ia, e leaga la o i, tasi lea mea ua fai ma mausa o le pa ma Lotofaga. Faafetai le palota lea na uma atu nei, na o uma i le palota le toalua lea. A ua leva ona fai mo laua le mea lea, o le a? Tasi le itumalo, tasi Lotofaga, tasi le pa, tasi Lotofaga, tasi le pa. Ae pei o lea le aoga lea o tatou leitio i fafo nei, o lea na tulei atu le mataupu lea, e le tatau ona toe faia le mea lea o le tasi o se itumalo. Lea la ua toe i le taimi nei. Ia, se i e toe faamanino mai la i, aemaise lava, leaga ua fai si leva na fetosoa'i le taitai ma le sui taitai i vaega ia o le atunuu. Lepa, Lotofaga, Lotofaga, Lepa. Faafetai, o lea la ua toe faaluaina le ta talanoaga i le aso nei, a o faalogologo mai itumalo ia e lua, ia aua le toe faia lea mea, o pe fai le palota. Lo ta uso, o le sa pele i le lua mafutaga faaleuo, faaleuso. E lavea i le mea lea, o lea, na tuu lava e tasi le sui e aumai mai Vaisigano muamua i le palota laitiiti na uma atu nei. Ae faateia lava le atunuu. Faateia uma, te iloa e oo foi ia te oe na matuai e tei lava. Tatou tetei uma i le avatu o le sui o le HRPP, e sau o le paaga ia te oe ma au. O le uo mamae ia tatou. Tainane le vaega. Se i fai sau tala i lea vaega. O le upu moni lava, ia e sao lelei lava oe. Lagona lava le faanoanoa foi lele ona o le se o le mea na ala ai ona maua le ma feiloaiga o lou alofa i ai. Ou te alofa i ai, maimau pe ana faapea o la e sau e tamoe, a o la e tamoe i lalo o le supo. Pe alu tutoatasi. Pe alu tutoatasi. Yes. Pei A o le sau lea i lalo o le HRPP. Ia, ala faapefea la na fai lea ituaiga mea. O le HRPP, le taimi o avea o ia ma Minisita i le Vaega Faaupufai o le FAST. Sa matua lui lava ia e le HRPP ma upu sa lafo ia te ia. Ae o le, ia te au lava ia, ia, pei ona ou fai atu, na ala ona maua le ma feiloaiga, ona o lou alofa i le uso. Sa ou taumafai lava ou te talanoa i ai i le tulaga e pei ona i ai, ia, ma ona o le alofa i ai. Ae ua tatau ona ia silafia. O le tagata sa FAST. Ua tatau ona ia silafia. Afai ua le alu le FAST, o lona uiga, o lona itumalo ua FAST. O lea na FAST uma lona itumalo i lalo o lana taitaiga. Faafefea la na e toe alu e toe faaleaga le mea na e tapueina? Afai ua le run e le FAST, e o le faagaugauga ia sili lea na malolo. Malie. Faatupu na fai. Ae aua o le upu moni lava e le mafai lava ona le oso se isi tagata e ave e le HRPP, ua iloa e le manao lava le HRPP e fai. Malie. Pei o le uiga lea o lata ita faamatalaga. Ia ae tatou talosia lana siiga gasegase o lo o faapea ona i ai i tonu o ai foi o Initia. Initia. Ae E silafia foi Tuilaepa o le polokiki, a ia o le polokiki. A o le tatou va fealoaloai faifai pea e le mafai ona... Leaga e, ou te le mafai ona ou toe tiaia se tagata ua uma ona fai i ai, ta te taua o lota uso, o lota, o le uo. Eseese la i lagona ma finauga o mafaufauga aua upufai o Malo. Ae tumau pea, e tumau pea le agaga o le fesootai i tulaga e pei ona fai. Ae e tatou malilie ia, ioe. Lea ua tulai mai lava le tagata ua i ai le finagalo o le itumalo. Aua la le manaia o le mea lea. Sau i totonu manumalo i le palota. Aua o le tau lena e tau ai, o le sui ua manumalo i le palota. A o lou sau i totonu, ua manumalo ona e leai se palota. E i ai tua, e i ai tua, patatua o mea. Matua le manaia lena mea. Sau i totonu ona e leai se palota. A sole. Anyway, you know, lea ua ta vaai foi i le galue ai ma le mafuta ai ma sialii o a o Motupua. E le upu moni lava, e ese le tamalii o le tagata. E ese le tamalii o le tagata foi e fiafia lona uiga pei o tatou. O ai a, ia, faatalofa, o ai e, Aua foi leaga e le fai mo ta ita le tofi le la. O lau foi lea, lau foi lea apoapoaiga i e o faipule, o e o Minisita, o e o a, you know, aua ne i e manatu e fai mo oe le mea lena. Ae lelei ona oo i le taimi e te le toe avea ai ma faipule, ae te sau e le faasiugatua e opoopo oe tagata. Ae a e sau, ae la e le i, au, e te le i toe akaaka i se isi ma ua pei ua amata foi ona taumamao lau alu. O le afu, na ona e faiaina, ia, avatu lava o le upu tuusao, e pei lava oe o le mea elo i lou itumalo ma le atunuu. Ia, ia avea o se lesona le mea lena. Pe ke faipule lava, se o fetaui lava i tamaiti talanoa ai. Ioe. Fetaui i keneki talanoa ai. Ae le faapea a faipule loa ua te i au fai mai, e, ou te le toe talanoa. Ae fai atu, ia fai mai, o se, ke alu atu lau fonotaga lea i, ah, se, e le faiga lena o le mea. Ia, malo, faafetai. E suti lelei ia te oe le mea lena. Aisea? Leaga o lou personality e faapena, e te fiafia talanoa i lea, talanoa i le tama, talanoa i le teine, talanoa i le fafine, talanoa i le loomatua, mea uma faapena. Ae vui, ou te manatu e matele se ta talanoa i le development. Ta le toe talanoa i negativities o lo o feagai ma le fua le mau. O le a le tulaga, o lea o lo o lagona pea le leo e le o atoa le 150, o lena te ai filofilo i Samoa. O le a sau silasila i le faataavalega o le 150 lea? O lea e vevesi mai isi leitio ia ma faapea mai e toatele foi i latou e le i maua le $150 o tufaga tupe o lo o fai nei. O le a sau vaavaai o lena e te i Samoa ma e manino lau silasila i lea itumalo ma le, ia taamata mai i lou itumalo. O le a se tala mai lou itumalo ma le $150 lea? Malo faafetai. E na o tagata valea na e nofo ma fai tala. Faafetai. Faafetai. Na o le tagata e vaavaai ma sei, vai. E ala ona, e, na ala, e ala ona tu le, ona, aua ne i galo ia outou. Ua faaopoopo o isi itumalo ua double le population. A o isi itumalo, pei ua reduce i lalo le latou numera. Itumalo la ia, leaga o lea e laugatasia lava le tupe la e ave. Miliona 800, miliona 800. Le tupe le e ave faa atu ai le 5 miliona lea na. Lena ofa Na alalaga ai Tuilaepa ma le latou itu. I le se mea, i le koe, O atu a, mea lea lelei ai le o atu o tagata na latou fuafuaina le faamoemoe. Te fuafuaina Fiame ma, la la ua o atu a, e faamaoni upu na fai e 5 miliona, lau foi e fai atu atu a i luga Laauli a le Malietoa, e 5 miliona lava Samoa, e le faatumau tele, e ala. La la e avatu. O la e okay itumalo la e laiti. A o itumalo tetele, Leaga ua e silasila i ai pei o le isi faiga palota le mea lea na fai, toe resitala, a na leai la le 150 lea, e le toe. O le fai e le tagata o le tala lea fai mai ua le, o leai ni tupe. Seli, o tou iloa o le e history le fua lea o le a fai nei. Sao a. La foi la ua toe fai le tala sole, pe aumai ai nei tupe a o lea foi na fai fua mai ua le toe faia ni fua ua taifia ma fai fua ona ua taitasi aso ona ua leai ni tupe e fai ai fua. Ah. Moni. O le fesili la, who is the dumbest lea i i le mea lea? O le fesili lena tagata, o ai la le tagata sili ona faavalevalea lea i i le mea lea? Ia o le HRPP. O le HRPP. Ae le o le FAST, e atamai la le FAST. Le FAST le faasino soo i ai le lima o Tuilaepa ma fai mai, e latou te le iloa fai se Malo e valea e a ma a ma a. Afai o lea e tupu mea ia ma mafai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lalo o lana faigamalo ona fai mea ia auā oe Samoa. Therefore, they are the smartest brains i totonu o le atunuu. They are the brainiest people i totonu o le atunuu nei o Samoa. Se popoto ia ma atamamai ia. O au, i le poloketi muamua, e leai lava ma sa'u mea na maua ai. A o au la ou te ai filofilo i totonu. Moni. A ou atu la, ae fai atu au tala, sole, o fea alii sa'u uilipaelo alii, o fea alii sa'u... Ae tali ai toeaiina, ia, to me, I'll take that. Ah. Yeah. Mai se uike le manaomia e oe ia mea. So, to me, okay, that's fine. E oo foi la i le 150 lea. Yeah. E ala la ona le maua, ona o lou le alu o au i ai, ah. Yeah. But, ia, lenei lava 150 la ka koe lokuloku lava e ta te alu e a mō mai. Ah. 150. Yeah. It's good. Ia na o au, na o au, na o au, na o au la e Samoa. Yeah. E na o au la e maua lau 150. A o ke le amanaia i lena mea. E oo foi lava i le kufagatupe foi lele Tuilaepa na avatu o le tai 50. Ah, le na na atu e kusi, e fai au, e kusi lou igoa au fai atu i ai ke Vai. O matou tupe na e ave fai atu Tuilaepa avatu tou tupe na e faaaoga. I, ae e le fia tali i outou fesili o kou mea na e fai ou te le malamalama po o le a le uiga o lena mea. So, ou te le i faaaoga e au ni tupe o nei mea. But ou te fiafia au ia. Manaia. You know, o ke fiafia, e ala ona ou fiafia, ona ou te vaai atu e sapaia e Samoa ma fiafia i ai o tatou tagata. Alalaga fiafia o tatou tagata. La la le mea, e oo lava ia i le aualii lea faipule, ma Minisita. Se aua tou te o e aumai ngā tupe. Yeah. You know, pau le mea o le tou omai tou tutū, observe, vaai i le sagisagi fiafia o tou itumalo. O ai la la e tauleleia? O outou. O outou. Ae ua ne i outou o fai mai, e aumai ni tou tai 150. Ha. I solomua ia outou faipule, aua ne i ai ni tupe a outou o oe ma lou toalua ma lau fanau. Tuu e, tuu e faaaoga e tagata o lou itumalo. Manaia. O moni lava lena, o le matua talapelo lava lena tala. Ah. Faalavelave la, e le na o le pisa, na o le pisa a le aualii ia i i. Ae le mafai ona o atu i Samoa e o, lea na, na, na afio mai le Palemia. O le a le mea na le o ai e interview? Le a le mea le o ai e interview? Ah. E so ia le laufa, laufa solo na o atu la ia fai faamatalaga e le fekau. Ah. Manaia. O le tala lena. A o lau lava silasila i le itumalo, ua faamalieina lou itumalo. Oh. Ua tofu le Ua tietie le isi malie i luga o le isi malie. Ah. Manaia. Ua le tietie le, ia le a foi, ia le laumei i luga o le malie i le matou nuu. A ua tietie le isi malie i luga o le isi malie ma le isi malie. Ah. Ia, i le agaga faaaloalo. Tafe a lui lau Afioga Nofoatolu i le tulaga lea. Lea ua ka toe afea le miliona na alalaga ai Tuilaepa ma lana vaega, e leai se mea tupu. Lea la o le vaega mulimuli lea ua faagasolo. E a se vaai a tagata ia? Le a se latou tilotilo i mea na latou fai mai e le mafai ona tupu? O lea ua tupu. Lea ua amata le savaliga fou, lea ua sii i le 2 miliona. Ua tau le lagona la le se mea. A lea fai mai Tuilaepa ua leai se tupe. E toe saofai Tuilaepa i le laulau lapotopoto foi lele e lufilufi ai le tamaoaiga o le so e pogisa atoa e na te le o iloa o le alu sauea la le sauea ai le toeaina lea. A o lau asilasila ma lau vaavaai o lo o gafataulima e le faigamalo i le tulaga tau seleni e fua i ana anavatau ua ave i le atunuu. O le upu moni lava, e lau, lea la ua toe fai foi le upu lenei. A, a e taumafai e faatonutonu le mea o le vale, e te fiu tau faatonu. Ah. Malie, E le mafai ona tatou faatonutonua se vale. Ma o le mea lena e ala ai ona fai soo. Ua, ua, ua pei ua, ua maua le mea foi lele pei ua, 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 pei ua la ua fasa. Malie. Pei o la ua fasa. Aua foi leaga e le i protect ina e lona mafaufau. Ah. E toe faiaina lana faigamalo ua leva ona tulai mai. Ae a? E ta e le Atua le momoli tagata faamaualuga. Ah. Lea la ua faapea ai lava ua, ua alu faasegosego ai lava faapea, ah, ia, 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 ia se tali a le vale e fai mai. Ah, Ia ua aku, Samoa, e le mafai ona tatou faatonutonua se vale, ae mafai ona tatou faatonutonuina le tagata palaai. Ana ua admit Tuilaepa ua palaai, se manu ua tonu ana palaai. Ah. Ka te mafai ona e faatonutonua le tagata na palaai nei, e faatonutonu au toe toa loto, toe sau loa lava, pusu alu, maua le pine auro. Faalavelave. O lea ua faita nei e tasi le tausaga o le a fai. A lea ua tasi le term atoa, o lea e fai lava. Lea ua toe sau le isi term, o lea e fai lava. Tatou iloa la lea. No la, e le o pala, e le i palaai ka Malo. Ae o le ka Malo o faavalevalea. Yeah. E le mafai la ona tatou toe faatonutonua leaga ia se vale leaga o amioga le vale. Ke fiu ai fai atu ai ma fiu fafaga lelei o fai soo le tala le i si tama foi lea sa i sa le imoa o Sio. Sio. I. Ia, uma nga fafaga lelei ma pui e ma le kupe langataga ae fai atu i ai. Ia, Sio, ia, ko fa, fia koe fia ai foi afe mai. Ui ae sau ma le, ma le upu foi e sipela mai le, ah, ae sau ai kua ma le upu kaukala soo. Ah. Ia le agaga faaaloalo Tuilaepa ma le faafofoga mai i Samoa. Faafetai. O le a se latest ua i ai le tupe a le tou itumalo Safata? O le a se tulaga ua ua o lea ua faalogologo atu isi na ua ua, ua send tupe i accounts a isi tagata e fai accounts. Ae se i faamaonia mai lau susuga ua le faatoa e alu ese mai ma Samoa ma le faaaloalo. Ia, e sao faatoa ou alu ese mai Samoa ae ou te le i i ai se fonotaga foi lele ua ou auai ai ma tulaga e pei ona. A o nai tala e maua mai ma lea ua e maua mai foi le faamatalaga sa ou maua mai i le isi i isi vaega. O le o le tulaga i ai o lea la a avatu i totonu accounts. Ia, ia. Ave i totonu accounts. Ia ia foi ia, ia tupe a tagata ma le tulaga ma. Manaia foi lena faiga because e transparent ai le tulaga e pei ona i ai. E le mafai la ona faapea mai le tagata e le i maua sana tupe a la, la, la e maua faamaumauga o la e i totonu o lana account le tupe. A le fai mai la e leai se tupe ona fai loa lea, ia lea ka talapelo la ua tatau ona molia oe i lou, i lou e faaleaga ai. But o le, o le, o le, o le tulaga lena e, e a foi, masalo pe toe maua se, se maninoga atoa i ai pe a toe taliu i le atunuu se taimi. Okay. O lona uiga i lau tau faalogologo atu vui i lau Afioga, o lo o sologa lelei lava le tele o mea i totonu mea tau atinaeina o le tatou atunuu. Leai ma se mea o faaletonu. O le faataatitiaga o vaega i le tulaga e pei ona i ai, ia, i le taimi lenei, na pau le vaega o la e tau slow le latou alu i le taimi lenei o le o le a foi o o o mea o mea o galuega tetele, a infrastructure ma mea uma faapena, ona leaga lea ua ua foi ua ua le o i ai se Minisita o la e tauave nei foi e le e le Afioga i le alii Palemia. Talofa e ua matua mamafatu le avega a le Palemia i lenei taimi. Aua o Matagaluega tetele lava ia a le tatou atunuu. E i ai le Matagaluega o Tupe, o le Matagaluega o le Falemai, o le Matagaluega o a foi o galuega tetele a le tatou atunuu. Aemaise le, ia le vaega la lea o le puipuiga o le, o le a foi o le, o le border protection. Ia, lea la i le customs ma Matagaluega o Leoleo. Ia o la e, e a foi ua toe A o le tulaga ia e pei ona i ai, silasila foi i le o le faamaoniga o lea faamatalaga. Na faapea ua leai, e leai ni tupe pei o le molimau a Tuilaepa. E $5 miliona ae ina ua reveal mai le budget o le fua lea o le a fai, lea ua le 3 aso ae 6 aso. $5 miliona, it's history in the making. E la lau fai mai kāka. O fea ea me au mai ai nei tupe a o lea a o uma atu le HRPP ua alu alu lava ua iu ina tasi le tatou aso e fai ai le tatou fua fai mai ua leai ni tupe ma le a ma le a ma le a. Ia pei ona ou fai atu, e tele tupe, faalavelave e ese le faaaogaina o mafaufau o le faigamalo sa i ai. E le manao e faaalu tupe mo le atunuu, ae mananao e faaalu tupe mo latou lava. Sau silasila faale-mafaufau. Lea la e fou lau faalogo, lea na gata lou iloa i le 3 aso o le fua. A o lea la ua faailoa mai, 6 aso, $5 miliona. $5 miliona le budget. Tafio e $5 miliona. O le e 5 fautasi o lo outou motu i Tutuila lea. O le a malaga. E faalogologo atu i se isi vaega o le Komiti pei e foliga mai e pei e 3 ea ni heat e fai. Uiga la e 3 foi la aso e fai ai ngā mea. Aua e fua i le tai ma le tulaga e pei ona i ai. Ia na uma loa lea faatoa omai loa la ia kama lea ua. Ia o la foi ua fai mea foi o tauvaga faailipu. Ia ae o la ua pei ona saunoa le afioga i le Sui Palemia. Ia o le agaga o isi faagatama ma isi faafiafiaga, ia e le faia faatauvaga ona o le taimi muamua lea faatoa fai, ae o le a partake ma participate, ia avatu le tou taui. Manaia. Ia o lea la tau fai atu ai foi ia Avele, ia se o e tusi se tatou pese e fai. Manaia. Ua leva e le i toe pese le muatolu le tama o le laumālili i le malae la i Tiafau. Ia, es mea ngā mea sini o ola. Ia, lena. O le tulaga vui o le tamaoaiga o le tatou atunuu. O lea ua pe ua ou tau le toe faalogo o pepese mai le mea o le taugata o le soifuaga. O lea ou te vaai atu lea ua pau le tau o oloa avatu i fafo i le fia 1 point something percent na ua i ai. Mai le masina lea na tea nei. Ua pe ua ou tau le faalogo i le leo lea. O le soifuaga. Lea sau vaai lautele i le soifuaga i totonu o le atunuu. O lea ua vaai atu o lea ua pepese mai Niu Sila i le container talo. Mo le taimi muamua ua pai atu le container talo i lima o tagata o le atunuu uma. Alu atu lava 2 aso uma le container. O le a sau silasila i le atinaega o le atunuu, lea la eseese faigafaiva ma faatoaga. O se tulaga lelei lea i lau silasila? O se vaega sili lena lelei Tuilaepa. Tatou foi sa tatou i le ofisa o, sa tatou aooga i le aoga faafaatoaga. Ma o se faiga lelei lea o le tuueseese o le vaomatua ma le sami. E leaga e le fesopoai tama ia. E le tulaga o se fuafuaga manaia tele i le tulaga e pei ona i ai. Ma e faafaigofie ai foi ona matauina vaega o lo o faaletonu ma vaega o lo o matua lelei tele ma le taua i le lelei lena. Aua e taua foi le tatou, ia le tatou economy, le growth o le economy. Ia lea na saunoa le afioga i le Palemia, o le a foi, o le siitia o le tatou tamaoaiga lea ua i nei, ua 3.7 piliona. Billions. Le mea sa i ai sa na o le 1.5 piliona. Yeah. Le a mea na le tupu ai i latou vaitaimi? E la faafefea ona faatupu o matitiva tagata. Yeah. See, o Tuilaepa o le tagata o tagata o mea o tupe. Yeah. Ae lea tatou te manino lelei lava. A manao e tupu se tamaoaiga, o lona uiga, e tatau ona lava le tagolima o tagata, aua o latou e o e spend le tupe lea. Ina ia aumai ai ia vaega uma. Faatau le pusamoa, faatau o mea uma lava na. Ia aemaise la o le alu o faatauga o mea o iliafi, o mea uma faapena ai. Lea na faatino e Fono Faavae. Lele mai lava, lele mai, oo tatou i le 3.5 piliona le siitaga o le tamaoaiga. Tautia. Ia lea la ua toe saunoa mai le Afioga i le Palemia i le taimi lenei, i le 6 masina lea, 6 or 7 months lea talu ona tulai mai le faigamalo. Now we have pushed it up to 3.7 billion. Le maualuga ma le saosaoa lea ua i ai le economy. Pei ona ou fai atu, ia, o aanga e fai upu o nai tama ia taitaia le Malo, o le Palemia ma lana Kapeneta, e le iloa fai ni mea, le iloa taitai ni Malo. Ia na. Afe mai ala ia o kou whāua. Ae galulue lava le Malo. Ui, o le tulaga o le 23 tausaga, 30 tausaga o umia le power, le malosiaga. E le i i ai ni ituaiga tulaga faapea o le tufa o ni tupe, ni tai miliona i itumalo. E ese foi le latou format na tilotilo i le fai. Maualuga aitalafu, ioe, le atunuu, leai se tupe tufa i le atunuu. Ia, ma le economy a le atunuu i le vaitaimi i le 20 tausaga talu ai. O le 6 masina, 8 masina, 7 masina, po o le tausaga foi, ua alu i lalo aitalafu, tufa tupe, a o le income lava le tasi, o le income na fai ai fuafuaga a le a foi, a le HRPP, the same income na fai ai, le fai ai faataavale le. Na faafefega le mafaia e Tuilaepa ma lana, a lea ua e saunoa o le tagata o tupe. E o atu le Malo maualuga aitalafu, tetele aitalafu a le Malo, ioe, leai se tupe tufa i le atunuu. Afai la le mafai ona faatino mea ia, a lea ua omai le vaega lea faatino e le gata i si tamai taimi, but pei ona ou fai atu, the same revenue. Ia, o tupe e lalafo atu i fafo, o tupe o le tiute, o tupe, o vaega tupe uma na na tapena ai e le HRPP le Malo i tausaga e tele. O vaega tupe foi na tutusa lelei, e le i faapea ua ese vaega tupe a le HRPP. A lea le mafai e le HRPP tausaga e tele, na faia mea ua leai se tupe avea i le lautelega o le atunuu. A o tagata o tupe pei ona e taua. O le a le mea le faaletonu i le equation? O le ona o le o le o le a foi o le faamoemoe o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, po o le faigamalo a le FAST, ina ia atinae tagata. Tagata. Ma atinaeina le atunuu. O le faanaunauga sa i ai, pei ona ou fai atu, o le faanaunauga sa i ai i le HRPP, e le atinaeina tagata, ae faamativa tagata. Malie. That's their tactic. Ia faamativa le tagata ina ia oo atu i le isi palota ua matua galala le tagata i le fia ai, o le mea lava e avatu i ai. E aapa mai, tali ma le faafetai. Ina ia alu foi le tagata lena mai faafetai lava tupe lea ua ta maua, a, faafetai le mea ua ta maua. Alu loa la ia le toe palota i le HRPP. Malalagaina fai mai. Ia, faafetai lava i le HRPP. Faafetai lava i le HRPP. Faafetai lea i le avatu o le tupe e inu ai le pia uma lava le taimi lena. Malie. Pei ona ou fai atu, se ua leva ona ta, ua leva ona ta ai filofilo i nei mea. Ioe. Ua ta iloa lelei le faiga, le luega e tagata o le taaloga. O le, o le, o le, o le, o le, o le tactic a le HRPP, faamativa tagata mai le isi faiga palota seia oo ina tapena le isi faiga palota, faatoa amata loa ona pei o le tulou lava vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Leaga o le vaai lea sa vaai ai ia Samoa. Ia. Ia se tama na na o le vaai atu lava e kukua, kukua penu omai. Ah. Ae a le eseesega ma le faigamalo? E ave mea e faatamaoaiga le atunuu. Aua e toe o e toe, o latou latou te o e toe tapue le tamaoaiga lena. E le o ka, o le, o le FAST, e manaomia ia le siitia o le tamaoaiga. A o le mea lea sa i ai le vaega lea, sole, ia tele, ia tele le expense. E maualuga le expense nai lo le, nai lo le tupe maua. Ah. Yeah. Spending was too much. Pei o le taaloga foi lele. Ia ua foi a le fiafia e spend aua toeitiiti lava, toeitiiti lava o tagata uma o le HRPP, faipule o le HRPP e fai konekarate uma. Ia. Leai lava se toeitiiti leai se isi e leai se konekarate. Ae a? A tatou vaai la i le totogi o konekarate na, ka feafea ae tatala mai nei le forensic audit. A. Tatou vaai la i mea i tupe e totogi ai ia konekarate na, nai tamai mea na o e fai. Ae sauga le totogiina, sole toeitiiti afa miliona i le tausaga. Ai, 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 sorry. Ia o age la, o mai la le au atamai lea e faafinau mai ia te au, le mea lea ua ou fai atu ai. Since when e faapena ona fai mea? Ona e a? Fai lava le konekarate a le tagata lea o i ina ia kafe atu ai le vai. Ah, ia kafe atu ai le vai i i. Leaga la fai atu sao, ah. Ua i ai konekarate sa fai, nai tamai mea na fai. A o le tupe na faaalu ai i faiga konekarate moavao, vaai konekarate moavao na e fai. Ah, toeitiiti e toafia sefulu le au faipule le HRPP e vaevae zone uma i le mea lea e fai ai o le isi. Na o latou e faia mea ia. Ah, ae silasila i le tupe e alu ai i totogiina o konekarate nei i le tausaga. Man, one, ae 300,000. Paia le 300,000 i le tausaga. Wow. Uso. Wow. Ah. Ia mai la le aualii lea le fai le fai mai nei o le a ma le a ma le a le faaso. O mai o mai o mai la tali mai mea lea ua fai atu ai. Wow. E le mea lea e le e le pela lau tala le fefe ae sau fafo le forensic. Ah. Yeah. E matautia. E foi ia faafetai e i ai nisi o o a foi o faauluuluga o Matagaluega ua matou saofafai ma talanoa nei, e lulu latou ulu, na ua o atu i totonu, matautia. E matautia. Sole, o tagata la e faia konekarate i totonu o lea Matagaluega ma lea Matagaluega. O lea la ua HRPP. Sorry. O le mea o le konekarate kiligi latou la e oso solo i totonu o mea na. Ae a? Ae kafe i ai le tupe a le atunuu. Ae a? Ae matitiva lava Samoa. Se i vaai la. Matitiva lava Samoa. Ia, manatua Oh, my message to our country. Mai latou e le o fia talitonu i le mea lea e fai atu ai. Talitonu nei, ae le i oo i le taimi e pau ai ia le siusiu o le fai ia te outou. Faafetai Talitonu nei. Ia, ia ngā whaaloalo. Ua foi si o uso o Peseta le galua. O le ua galoma atu ua faiaina atu ai le palota, ae kasi lea tagata ola kamupani i totonu o mea nei. Ia, te masalo la ua concentrate nei si alii i le taumafaiga o ana pisinisi ma le tulaga e pei ona i ai. Ah. Ia, ae, ia, o ita ia pau lava le samala i le ulu o le fao. A o le taimi e sau ai le suesuega, o ai lava e maua, e maua. Ah, e le toe solomuli ai foi le, and that's my hope i le alii Palemia ma lana Kapeneta. Leaga a le falepu tagata i le mea lea, mea ia lea, ae faamagalo, ia lona uiga la, e faapea tagata, ia la e leai ni mea o, la e leai ni mea, pisa e leai ni mea. But o lau tuualalo, you know, send them all to jail. Ona iloa loa lea Samoa, e sao le mea lea tatou te finau atu ai. E le mafai ona sao i tagata la e le o mafai lava ona sao ai le mea. E le mafai ona sao pe afai e tou te toe maua le loto. Leai o le Atua o le Atua faamagalo, but not you, not us. E le o tatou na faamagalo agasala. Malie. Our job, a soli le Tulafono, penalize them. Yeah. A o le Atua ia, ia o le Atua ia, o le Atua faamagalo. Seiloga la e feoki tagata, ona faatoa tu la le fai mai, seiloga e te oki. Ia la tatou faatalitali lava la se i feoki a faafefea lea ona tatou iloa le mea la e tupu. I le agaga faaaloalo, aku faafofoga mai Samoa. Malo lau Afioga i le Taulagi. Ia le toe lua nei au fesili ia ta te o le tulaga o faamasinoga. E aafia foi isi alii mai le mai le le sa fai ma sui Palemia ia Toelupe. O le faamasinoga lata mai nei lea ua oso mai nei le toe aafia o si tamaitai o Lise. O lea ua pei ua faatalanoaina ma ua i ai se affidavit support tusitusia po o se a le tamaitai ua maliu atu nei. A lea pei o lea faatoa tau laga i luga ia lea tusitusiga le o mautinoa po o le a tonu tulaga o i ai. Ae aumaia se aotelega o lau silasila. Na ou avatua le mataupu i le HRPP ua toto lima o le vaega, tasi lea vaega te tilotilo mai ia i le maliu o Luagalau. Sosoo ma maliu ia maliliu ai ma nai toeaiina i totonu o le falepuipui. Sosoo mai ma maliu ia o le faiaoga, tamaitai faiaoga na alu atu i Amerika. Sosoo ma le faiaoga lea na maliu nei, oi, ma, ioe, tamaitai lea sa maliu mai nei i totonu o le. E a sau silasila i nei mea tetele, ae pei lava e le ni mea tetele o tutupu i le tatou atunuu. E tatau ona toe vaavaai i ai le faigamalo i le taimi nei ma toe taumafai e lalaga, leaga ua salu lava i lalo o le kapeta mea nei. Ma le ma foliga mai e le o, a lea i ai mo mea o faailoga, o i ai le tusi na tusitusia ma tulaga faapena. Anyway, faapuupuu le fesili. Ui, o le a sau silasila i mea nei, tau ua maliliu tagata, ae le o ano i ai ia lo tatou atunuu i tulaga faapea. Ma le faaaloalo. Malo faafetai ia Tuilaepa, vaeane le faafofoga mai a lo tatou atunuu. O le aemaise lava le mataupu lea e uiga i mea o a foi o e ua maliliu aemaise o le hit and run lea ua lea la ua ese foi ma le isi tusa la ua lua ia ua tolu molimau o le mea lea. Aua na amata mai o le hit and run. Aluai aluai ae fai mai ia ae tuua ia e Tuilaepa ia ia Laauli ia le Malietoa ma si faipule foi ua tuumalo. May his soul rest in peace. A lea ua alu alu foi, a lea ua toe oso mai Tuilaepa. O lea la ua lua ai nei la ua ia ia mea lea. Ua, o lea ua fai mai, e leai na fasioki i o i le faamoe i le a foi i le fiafia a le FAST na fai. Ona aumai ai le i aumai ka whakaakia i. Now, Tuilaepa needs to be investigated. Yeah, yeah. Ma ia ao ona sau e aumai le faamaoniga that na fasioki i o i le faamoemoe o le FAST. A o le upu moni lava, e pei ona ou fai atu, la e silafia e alii leoleo na faatoa atu le isi aso, ae o faatoa atu ai la ia faatoa iloa ai. Iloa ai. So o lea na tupu se faalavelave i le po i i, a la ua le, e leai ni fiafia na faia sa tatou fafa lelei le camp. Ae e pei ona fai atu foi lele, ia te au lava ia, o le mataupu lenei i vaega nei, I wish e, I wish e, e a foi e, e tulai mai le afioga i le tamaitai Loia Sili, faapena le faigamalo, e pause la le mataupu atoa lea, pause le hit and run, pause ia le mea lea i le tulaga lea i le mataupu lea e i ai lise ma latou, a ua lava ne i toe lokea le mataupu lea seia faatau le finagalo o le Malo e aumai leoleo mai fafo. Malie, malie. Ua le tatau, ua tatau ona i ai se fuafuaga ina ia stale ai le mata, ia le tulaga o le vaega lea. Aua ne i toe lokea ia mataupu nei, talosagaina le faamasinoga ina ia posa ia mataupu nei e i ai ia maliu nei. E oo lava i maliu o leoleo ia na feoti. Leaga o lea lava, taatia uma, toe aumai uma e aumai i ai le suesuega lea mai leoleo lea ua taua lea na taua e le Malo e aemaise foi o le tulaga e pei ona i ai, e aumai mai Niu Sila ma Ausetalia e faia suesuega nei. Leaga e otherwise, ia, martial law loa le amio a tatou. Martial law loa le amio a tatou. Ae cease galuega faaleoleo. Yeah. Aua toe fai galuega faaleoleo. Ae avatu ia se a foi talosagaina ia le a foi ia le forum a le Pasifika. Le masani na o ai le foi o isi ia alo ma whanau o Samoa e o e o East Timor ma lakou uma ngā ia i lalo le United Nation. E o mai lakou ke kaveninga mo se kaimi pe 6 masinga pe 4 masinga. Ae se i matua fai, se i matua laga i luga suesuega o mea nei. Because it seems o lea foi e kau mai kau aku i ai. Ia e pe i e foliga mai o lea lava e sau lava le sikaili lea a le Matagaluega o Leoleo e molia le tagata o laga laku e molimau. Molimau. E molia le key witness. Ua sao ai lava le upu lea na saunoa ai tele o le au faifeau ma i lakou. O le vaitaimi lenei ua faasaoloko le tagata agasala ae tuu i le falepuipui le tagata le sala. But we don't want to see that anymore. I le tulaga, ia, i lou lava lea lagona toatasi. Ui ua leva ona e galue i le tulaga tau suesue o leoleo. O lea ua taulagi ia le sue a le toeaina ma le HRPP e apili ai le case o le afioga i le alii Palemia ma latou ia ua uma atu nei le e leai ni solofua le faamasinoga. A lea ua taulagi le latou apili. O le fesili, sa i ai se tagi a Tuilaepa ma le HRPP na fai i le faamasinoga lea? Ua ala ai na fuafua ia le latou apili. O le tali lea sa ou fai atua muamua. Te fiu e faatonutonu le vale le mafai ona toe sao. Sei, afai la e accept e le faamasinoga, sorry, ia na ua faanoanoa loa la lea. You know, matua foi a e alu atu e ke alu e ke apilia se mataupu ae fai mai le faamasinoga. Sa avea oe o se itu faamasinoga o le talanoaina ma le suesueina o le mataupu lenei muamua. Leai. O ia, lea la, malolo ane i le lau mataupu. O le tali faigofie lava lena, ae afai e lava e tulai mai ae o leoleo e fai se mea faapea. Sorry. Se la, o lea foi ua manatu o le a tau, o le a tau tuutuu mai i lalo le a foi le ulagia o le tatou Matagaluega alii, tatou Matagaluega leoleo. Ae afai e, tasi lava le tala e fai atu i le EPA, afai e le i i ai sau itu i le mea lea, ia e le o atu leoleo e suesue lau mataupu. Oi. Ae faitalia ai le faamasinoga, ae manatua la, o matou e faia suesuega o lau mataupu, ae talu ai e le i i ai sau itu na faia i le faamasinoga lea, ia e te le toe aiaina le faaiuga a le faamasinoga. Pe afai e le o i ai, e le i i ai sau itu. Pe a le tali lava lena, ke fiu e faatonutonu mo le vale, e le mafai ona toe sao le mafaufau. Manaia. Leaga o le vale lava ia le vale. Ia, i le agaga faaaloalo. Mui o lau fesili mulimuli, fai alofa atu ou te faalogo atu na e pisi lau telefoni ai o tau fesootai mai le ia le tinā mai Samoa. Ua uma le faiga palota. Sa e taumafai e te run, peitai ua e usitaia ia le. Ua vaai atu e le te lua fusifusi mai ma le sui o ma Vui. O le a sou finagalo i le taimi nei? Ua faagaeetia oe i le tulai mai o le na tuu i te lua taufetuli. Mamā lou finagalo. Ua taoto lenei 5 tausaga. O i ai sou finagalo e te toe tamoe mai o, pe o le a sau loa i Safetalua, po o po e manao e te toe, i ai sou, te toe tapena mo le isi faiga palota. E le uma lou moomooga i le Maota. Tai, tai. Ae pei ona ou fai atu, lea foi na fai lau tala, ana faapea e oo mai i le taimi lenei o le a ou saofai i le Maota le la, ua leva ona ifo ia fusi saiko a Tuilaepa ma Limogi ma Fonotoe. Tala sao lava. Ae ou te le take ina le nonsense a tagata. Mani. You know, ua le fia faafofoga le atunuu. Pau le mea la ua manao ai le atunuu o le se Malo Samoa e faavae i le Atua. Lona uiga o le toafimalie. Aua le faavevesia, aua le faavevesia fua le atunuu ma le tulaga e pei ona i ai. Afai ua leai ni pulu e omai ma latou i totonu o le Palemene, ia na o le sao lea o le tala a le tamaitiiti, na o le shut up lava le mea a tatou e fai. You know, ae le uma lou, you know, e i ai le faanaunauga. Ia pei lava o lau upu na fai ia Vui, na lava e silasila i ai ia Vui, a o fea lava ou te vaai i ai ou te faatalofa i ai. Ae a ou faatalofa ia Vui, o lau upu e fai i ai, ia malosi le faiga o lou tofi. Manatua e le i ai sau upu na faapea atu i ai i le matou itumalo, a mea ou te le toe alu i le palota. Ia. Malie. You know. Manaomia foi i le taimi lenei, tagata e o i totonu o le Palemene, e o e lagoga leo o lakou itumalo. Malie. Ia, o fea lava o le a faasino e le Atua i ai i le tulaga o i ai, pei o o i ai. Pau lava lea o le agaga latou ia, ia aua ne i fai ma tilotilo foi ia i le tulaga o i ai le Fono Faavae ma le mea o i ai. A i ai ni vaega e tatau ona faalelei, faalelei. Ae tulaga e pei ona i ai. Ia, ae o fea lava e faasino mai e le Atua ia te au o Faasaleleaga 4, ia po o Safata, ia po o fea. Ia o lena. O e pei ona ou fai atu, I have got a lot i lou talitonuga. I've got a lot to offer. Yeah. So, o le mea foi ia e le faapea e faaaloalo nei, toe faaaloalo taeao, toe faaaloalo le isi aso. No, tasi lava lau faaaloalo. Ona malie la lea. O lau ua uma ona fai lau faaaloalo. But then o lou talitonuga, o lau faaaloalo ua fai, ae le uma ai lou momoo ina ia e saofai i o ina ia matua mautinoa e uma ae ae talanoa ia tagata i le nofoa o le itumalo. Ia le agaga faaaloalo. Ui e le uma ta taimi, e le uma ta le ona e fai alofa atu faatolu e faafa au te faalogo atu o le o na e kola atu. Mea lea ua manatu ta ua pai mai si ui ta faatalanoaga o lenei afiafi. Ae mai le taele o le fatu momoli atu le agaga faafetai tele ia o le uso ia tusa o tauso atu faigofie ai na ta fai i tulaga faapea. Ae la avatu le avanoa lea, o a ni toe sagone o totoe i nā mo lou silafia mo le atinaeina o le tatou atunuu feagai ma le faigamalo i le taimi nei, saati o faiva. Ia, ma ta faatofa ai loa lenei afiafi ma le faaaloalo. Malo faafetai i lau susuga i le usoalii o le Malietoa, lau susuga Tuilaepa. Faafetai foi i le tapuaiga a lo tatou atunuu ma i la outou fita faafogafoga ia i lenei vaega o le aso. E manatu e leai se tala e toe faia i le tatou faigamalo ua matua lelei ona faafoe. Pau lava lea o le lata ita faatulotulouga, ia o le aso e toe toai taunuu ai le afioga i le Palemia i lo tatou atunuu. Ae le uma ai pea tatou talosaga ina ia alofagia e le Atua ina ia saga faafualoa lona soifua, foai le malosi i le tino, le mafaufau ae matua faaatoatoa le agaga. E le faigofie, e le faigofie ia le galuega o lo o faapea ai ona tu i matagi olo aua se manuia o Samoa ma ona tagata. Ae faananau foi la i le lalago a lo tatou atunuu. Itumalo o lo o faapea ona ua matua talitonu ma o lo o avea o latou sui o sui o le faigamalo. Ia, o le agaga o tatou, leaga e le faia pito tasia le Malo o Samoa. O le upu moni lava, o le faigamalo e taitai, faamaite, a o le atunuu e lalago ma ia faapea ona tapuaao faatasi. Tele ia o vaega ou te matamata ai pe a ou alu i Savaii ma ou toe foi mai Upolu ma ou taamilomilo, ou te talitonu e matua tele se vaega e ao ona faaleleia. Matua tele se vaega e ao ona faaleleia. Ia, ae o vaega ia ou te talitonu foi o lo o silasila i ai ia le paia ma le mamalu o Samoa. O le sili la ona le lelei, pe a faapea na ona silasila i ai ma tomumui, ae le faaalia. O le agaga o le Afioga i le Palemia, i lou lea talitonuga i so o se taimi ma te talanoa ai, ma alii ma tamaitai Minisita, o le momoli atu o se fautuaga ma se tuualalo, e pei lava foi ona saunoa e le tapugia o latou ofisa. A o atu ae faaletonu mai Failautusi fai ai vaai, na ala ona ou sau, ona leaga o la e manino lava le saunoaga a le alii Palemia aemaise o alii Minisita, o a mea matou te omai e fia tuualalo mai, matou omai laia lea o atu i ofisa. O mea na e le taufaia i ai ni mea ni o ni a foi ni appointments. Leaga o le taua o le feau la e te alu atu ma oe ma e puupuu saasaa lou taimi. Ae pei ona ou fai atu, tulaga e pei ona i ai lo tatou atunuu, o le upu moni, Tuilaepa ma le tapuaiga a o tatou uso i Sasae o lo o faapea ona faafogafoga mai. Leai, o le upu moni lava e matautia le tulaga e pei ona i ai. Ia, ae ia silafia foi e lo tatou atunuu, sole le ni agelu ia tagata la e taitaia le Malo. Moni le, moni. E le o ni agelu. Oi. Ia, o itumalo foi o lo o faapea ona HRPP pea ola. E le le afaina leaga e tatau ona manaomia se Itu Agai lelei. Ia. Ae le o ni Itu Agai faavevesi po o ni Itu Agai tau faaleaga ma taumafai e fou Malo. A o Itu Agai latou te lalaga mai vaega lelei ina ia faapea ona mapo ai le auaunaga ma le tautua a le faigamalo o tulai mai. Malie lava. E leaga e le fai foi mo latou le ia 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 le Palemene ma upufai o le tatou atunuu. E i ai le taimi ia ua faafualeva ai lo latou soifua i i, ia see atu isi. O le tatou tiute ma o tatou faiva, o le tautua o Samoa. Tautuaina o le tatou atunuu leaga o le upu masani, the government of the people, by the people, for the people. O le Malo o tagata, fausiaina e tagata, mo tagata. O le Palemene o Samoa, ua na o ni auauna ma ni tautua e tali ia te oe Samoa, o ia te oe le pule, o ia te oe le pule, le sese le tala lena, saunoa soo i ai le afioga i le alii Palemia. O outou o lo o i ai le pule. A o le pule la, o le pule tatou te aputiputi faatasi, ae e le o le pule e faaleaga ai mea. Malie. Malie lava. O le vaavaai ai i mea e pei e le kea isi tagata i mea la e, a o mea totino la e alu ai le tupe a outou. Leaga o le a fua outou alo ma fanau la e galulue i atunuu i fafo, la e galulue i totonu o le atunuu, aemaise o le togi lafoga a Samoa uma, lea e mafai ai ona faatino mea uma ia. Ae a la ta te vaai lava i ai, e le kea i ai isi tagata. Malie. Ia, ae e na ona faataoto atu faapena e pei ona i ai le tofa i le susuga i le alo i le usoalii o le Malietoa, ia, ma le tatou polokalama. Faamalulu atu i le tapuaiga a lo tatou atunuu ma la outou faafogafoga. Afai ua le tau i lo outou finagalo, ia se tautua, ia, ma se valevale foi se upu e faamatalaina ai lagona, ia, faafoi mai pea i tamaloa Savaii, ia po o le tamaloa Aana ma le tamaloa Safata. Ae faamoemoe ia manuteleina ia lo outou soifua ma faafualoa aua le tapuaiga o mea tetele o le a faapea ona fotu mai i lo tatou atunuu. Manuia le afioga i le alii Palemia pe a toe taunuu le tatou atunuu ma lona faletua ma le faigamalaga. Manuia le Kapeneta ma le faigamalo, tapuaiga i le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lana masiofo faapea foi ia afioga i Tama Aiga o Sui o le Fono a Sui Tofia ma latou masiofo, ia tainane o le afioga i le Faamasino Sili ma alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga, ae tainane foi ia lau afioga i le Peresetene o Faamasinoga Maualuga ma le Sui Peresetene, ia ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, le lavaloa o le tatou atunuu e oo lava i se tamaitiiti, ia, ia i ai manuia o le Atua. Lau Susuga Tuilaepa, faafualoa e le Atua ia lou soifua. Faafulu mai le lagi lau tofa, aua le tautuaina o le tatou atunuu. Fai ua i ai se upu ua laavale, fale, fale o le Atua i lo outou finagalo. Lau outou ona masani lenei, Toleafoa Tia, Vui, Nofoatolu, Masinamua. Ou te faatofa faasoifuaina atu, ia, mo se isi foi taimi, tatou te toe mafuta ai. A o le aso, ia, ia manuia tele le tatou mafutaga. Soifua. Faafetai tele i lau Afioga i le Faasisi po o lau Afioga i le Taulagi. Faafetai i ou faiva lea ua saati, ua maua avanoa faafofoga le atunuu, manino ma malamalama nisi o mataupu ia o lo o faanenefu ai le faafofoga. A o le uiga ia, le uiga ia o lau tautua matavela i le atunuu, o tatou tiute ma o tatou faiva. E le tau selu atu, Faafetai i le soifua faaaogaina. Faafetai i le soifua faaaogaina. O le a le finagalo o le Atua i na ma i nei ma tatou uma, tatou te tau fai lafo maa lava. Tatou te lagolago i le Palemia ma lana Kapeneta ma le Faigamalo ina ia sao mauli o le mea tatou te tulimatai o le lumanai o le atunuu atoa. Mea lea, e le uma i i o ta taimi. O ou sa ma ou faiga ma ou paia tauso o so, ia, o le anuu atu. A o le o tiute ua faatino lenei aso, ia le ua fita faafofoga le atunuu. Momoli atu le faafetai tele, alofa tele atu, te iloa le faletua na e tuuvalaau mai, ia pei o le mea na ua faagata vave e tafesili. Ae tatou feiloai i luga o le telefoni. Ae mo le taimi nei, manuia tele o le uso ma lena itu lalolagi o lo e aumau ai ma le faaaloalo. Ae soifua Ia, tele atu foi ia Soli ma lou lua aiga, aemaise o le tatou community o tatou tagata Samoa. Ia, i lena atunuu o lo outou i ai, soifua ia ma ia manuia. God bless. Ia, soifua. Soifua. Ia, Samoa. O lea ua tuua e le tatou paaga ma le tatou uo ia lenei foi vaega o le tatou tautua ma le tatou auaunaga, ia aua lava ia lau fita faafofoga. E le faigofie taimi faaavanoa o tagata. Ioe. I le tele ia pei o lena ua outou faafofoga atu, o le overseas call le telefoni lea na tatou vaai faalogologo i ai, 2, 3. Ia, o le mea lena ta te nofo foi ae ta te, ioe, tau faapuupuu le tatou talanoaga, ia ona o le o tele foi ina tuatuanoa ia si alii, si afioga i le Faasisina ia po o le afioga foi i le Taulagi, ia tainane foi o se uo ma se paaga i le tatou alaleo. A ua ou manatu, e i ai lava lou talitonuga ua faamalieina lau faafofogaaga. Ioe, o ni mafaufauga, o ni saunoaga mai lena itulagi, ia a o sau foi tuualalo atu i inei, ia, ou te ofo foi ae le i faamalieina lau faafofogaaga. A o i ai foi ni fesili o fesiligia ai lou finagalo ma lou mafaufau, afai foi na e lalafo ni faamatalaga i le taimi o le ma talanoaga ou te le o matau atu, ia, e na, ioe, se leai lava se isi e tonu pea ni ona manatu ma ni ona lagona. E ua manatu, ia, faafetai la outou faaaogaina o le ma auaunaga i lenei afiafi, aemaise le tatou paaga ma le tatou uo ma le paaga, e le fou ia te outou, ia, le siufofoga o le afioga i le Taulagi, po o le afioga ia Vui, ia, po o le afioga foi i le Toleafoa, le Faasisina. Ae i ai le talitonuga ua lava ia maui, ioe, taeao le isi aso, tatou te talanoa taeao, ia, ma le paaga masani o le aso, ia, o lea ua le avanoa nei ae faatoa ma talanoa i le aso taeao, ia, ma le tofa Tupai, ioe, Muafanua Tupai, ia, e faaauau atu tatou polokalame taeao, ia, sosoo atu ai ma le ma faatalanoaga ma le alii o Leota. Atonu e maua se taimi o lea ua maua sa maua se latou avanoa o tusitala ma le au faasalalau uma i Niu Sila. Ia, lea sa maua lo latou avanoa e asiasi ai i le afioga i le alii Palemia, ia, a o le i tuua ia laufanua, lea ua faailoa mai ua toai taunuu i Samoa, i laueleele o Samoa, ia le afioga i le taitai o lo tatou atunuu. Se taimi la taeao, ia, atonu e maua ni nai fesili foi fesili atu ai i le mafutaga sa faatinoina i le po anapo, ia, a o le i tuuvaa atu le afioga i le alii Palemia i le aso, ia, ma lana aumalaga, si ona faletua, o nai ana leoleo, leoleo bodyguards, lea na latou malaga atu, ia, ma nai ona alo tama e fesoasoani i ana feau, ia, ma mea e tuualalo i ai. Ioe, ae mo lenei lava aso, manatu ua lava lea ma totoe, ia, seia aulia foi le aso a taeao, pe a finagalo malie le Atua, pe a finagalo i lo tatou Matai Sili, e taitai ai lou soifua ma lou ola. Tele ia o mataupu na tapena i le aso, peitai, ia, ua lava ua tele le ma taimi talanoa ma le faasoa matagofie, ia, ua sili ai, ia, ona matagofie le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Faamanuia le Atua. Alofagia e le Atua taitai o Samoa mai ai le taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, faale-nuu, faale-aiga. Faamanuia le Atua, faamanuia le Atua i ona tagatanuu uma, le gata i totonu o Samoa lava ia, fafo so o se vaega o le lalolagi o lo o faapea ona talafaauto i ai so o se Samoa. A o le tautua ma le auaunaga Samoa i le aso, afai ua le tautamalii se upu i lau tou fita faafofoga, ioe, lafo i nuu le aina, pala ai ma le toe aoga, timuia ma palagia ai, ia le toe faalogo i ai pe toe faafofoga i ai se tasi. Ae mo lenei lava taimi, o lau tou auauna masani Tuilaepa, faafetai Liosua, ia ou te faatofa faatosoifua Samoa, soifua.